Ba mẹ mấy đắt mến lâu mà cha cứ lâu bây giờ mà đang nhầm cắt tập đèn. Vìa bật phòng vìa. Namaskar lâu mà cha cứ việc. Namaskar lâu cha kru xin rượm lực mất không cực tận ọc nìa. Mình rượm lực mất Xong tô, bật một cái khay này miền bồn, mà thế ấy, bạn ấy, ê mà ôm công trang ấy công khay này miền bồn, chắc cái con, cái thằng miền bồn, con của bạn đấy nè, ắt bồn của bạn, bà cát chim mà nữ ắt bồn nó à bay phu mò. Bằng khăn ngon lấy mấy bạn nhầm tham một tận này mình bồn. Chị ngon đấy, biển nắng chị ngon đâu. Ai xâm ra ai tích mà bà này. Nhưng sợ nẹ chị ngon ta. Bà cầm thi đó. Đang ơi, bà cũng bồn như thế chứ. Một đẹp. Nhạc. Bà ăn miền bốn ăn năm nắng đi chứ. Nhưng xô mấy tiếng. ตัวโซเมเรียนอ๋อเต๊ะปากายเต๊ะอดได้บ้านโจลทางโปรไอ้เอ่อในข้างยมมาของคอฟีมาของคอฟีข้างออสเตรเลียดอกเป็นจังให้นามว่ายังเฟอร์กาไงสายเอ่อเต๊ะเฟอร์กาเมียนเฉาผงให้มาของคอฟีเตียบจังอาบ้านโจลดอกเป็นแล้วในข้างนู้ดโดมาของไปยมอาโจลบ้านคลาโปรไอ้อดเต๊ะคอฟีมาของคอฟีเตียบจังมาของ ខ្ញុំឯងហ្នឹងអត់ធ្វើការតែនេះចាំដែរទៅពេលចេះឆ្ងាយមកយូរម៉េចហើយចូលចូលចោលហ្នឹងខ្ញុំចូលចោលមិនដឹងលោកចាំពីម៉ោងហើយរងចាំពីម៉ោងអត់ទេតាមកម្ពិតលោកគ្រូអត់ចូលចំនេះម៉ោងតាមកម្ពិតត្រូវចូលមុនហ្នឹង1ម៉ោងប៉ុន្តែនេះនៅប្រើម៉ោងចាស់ដដែលហ្នឹងបើដៃនឹងយូរស្លិនម៉ោង 9 ម៉ោងចូលម៉ោងចាស់ពេញដដែលប៉ាចេះទឹកក្រោយបានចូលមុននឹង1ម៉ោងបាត់អីហ្នឹងឯងបាត់អីយើងដូរម៉ោងយើងថយក្រោយ1ម៉ោងឥឡូវនៅនៅអឺនៅញូសេឡង់ម៉ោង 9 តាំងក៏ពិតបើយើងដូរម៉ោងយើងត្រូវចូលម៉ោង 8យប់ឥឡូវនេះនៅម៉ោង 9យប់ដដែលតែមិនជម្រាបសួរណាអឺខ្ញុំសូមកាត់បន្តិចដោយសារលោកម្ចាស់គ្រូលោកគង់នៅអូស្ត្រាលីដែរ អូសាលីដូហើយហើយម៉ាងាយធម្មតាស្មើនឹងម៉ោង8យប់ណាណាមីងយ៉ាប៉ុន្តែឥឡូវនៅ7យប់ដោយសារគេបថយ1ម៉ោងណាត្រូវហើយចាអូគេបថយគេតម្លើងបថយត្រូវហើយគេបថយយ៉ាគេបថយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអត់ប្រែប្រួលទៀតទេហ៎នឹងចូលស្មើនឹងចូលស្មើនឹងចាប់ពីថ្ងៃហ្នឹងទៅ ដឹងមិនសមអីលោកម្ចាស់គ្រូបច្ចៈម្សិលមិញដែរថាថ្ងៃនេះអ្នកនៅស្រុកខ្មែរនឹងចូលម៉ោង4ហើយបើអ្នកនៅប្រទេសផ្សេងៗទៀតអត់ដឹងដែរអញ្ចឹងដឹងថាគិតមែនអញ្ចឹងបានខ្ញុំអង្គុយមើលម៉ោង 6ហើយបានទៅឃើញចូលនៅកូរ៉េម៉ោង 6ឯងថាបើពីមុននៅកូរ៉េម៉ោងនៅកូរ៉េម៉ោង 4ចូលហើយម៉ោង 4ជាងអញ្ចឹងដឹងមិនសមអីលោកម្ចាស់គ្រូបច្ចៈថាដល់ម៉ោងនៅអូស្ត្រាលីមានដូណាដូតែអ្នកស្រុកខ្
Men ta ôn bớt tiếp xem xem đâu, bên nào ôn xử lý ở đâu rồi. Nhóm đâu nhóm xem ta. Đâu tôi khói, đâu tôi mục tiết à. Nhóm xem là... Nơi khăn ở rộp này, kê bật thay mà màu. Kê bật thay mà màu, tăng bí xa bà đà môn nó. Hay nơi ngày này là ôn xử lý, bật thay mà màu với mình chăng ấy, bọn... ແຕ່ປະທານມອງອອສຕາລີຍຍຸດທະນະໂດຍແຕ່ອໍຈັ່ງໃນກະເຣກະໄທມາມອງຕະມຸກຕິດໃຫ້ໄດ້ຈັ່ງໃດເຕີບະລີເດີ້ຈະຊງຖ້າຍັງຮ້ອງຈໍາປີມອງຫມົກຕາມແມ່ອັນເລີຍຄອກນີ້ດໍປີມາບາດໃດບາດໃດບາດຕາມຍໍາສະໝານຈັ່ງໃນອອສຕາລີມອງຫມານເລີຍນັ້ນມອງ 7 ແມ່ນບາໃນຖ້າຫມອງອົດສະລີຕຶ້ງຕາຫມອງ7ລະຫົດຫມອງອີ່ໂດໂດໂດໂຕໄວ້ປານໃດຍັງຊໍໃນເລື່ອງຫມອງ7ລະຫົດຈຸດຮຽບຊໍຕ້ອງປານໃນຖ້າຫມອງໃນອົດສະລີໂດແມ່ນປານໃດແນ່ໄດ້ຖືໂດແນ່ປະເທດໃສງໄວ້ຫຍັງໂດຫມອງຮຽນໄວ້ຈັ່ງບໍ່ໃສງໃສງໄວ້ຈັ່ງຫມອງຫມອງຈັ່ງມີຕາຫມອງໃນຢູ່ສະຫຼັນນະຫມອງ9ຍົບຕະດາລນັ້ນ nhưng mà đánh phở mình đánh phở đánh phở mình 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 dân đâu cho hai chân dân bờ kết bị rập bị mắm thời cho mong bờ bảy na mong bảy nhiêu sờ lăn bảy nhá bờ đây dân dân bờ đây bờ sân chỉ đâu máu dân dân riêng dân chọc mong đập dọc dân ở chọc mong đập mùi gì bàn tay bờ sân chỉ cho mong bờ bốn là dân thời chọc mong đập mùi dọc ở đá nè ô tròn ông đâu mong ta khỏi ta mốc ô xử lý đâu ta khỏi ở đâu ta mốc á ta khỏi không ta khỏi vậy cho ta khỏi để cái riêng nó cởi gáy không đâu cho tôi gọi vào máu Osley đâu cho tôi gọi vào máu đây kia nè chắc đâu sẽ rơi vậy không cha chắc mang nhung của con ở trong đây thà bởi Osley nó mang bơi từ đá ở đây nên chắc nhiều sờ lăn cái đây ta mang buồn chụp ở từ đá con tay mà ông Osley đâu tôi gọi mà máu đâu tôi gọi vào máu là ngay con cá muốn máu vậy na là đâu tôi gọi vào máu máu bơi đâu tôi gọi vào máu Osley cho máu bơi tăng từ đá máu cha đâu mang bơ tăng bị đau mao, ta đâu biết đâu từ khởi, nơi ta mang bơ đại, chăng thử ơi, ta như sờ lăn đâu từ khởi đâu khi này, ở đâu chứ, như sờ lăn bên sân chuyện đâu khi này như sờ lăn, châu chỉ muốn Australia thử mang bảy giấy châu lại, lấy nó mang bốn từ đá nè, mang bốn chục từ đá nè. ມາອົມຈົ່ວມອງຫມານມາອົມຈົ່ວມອງຫມານຕາຍເວຕາແມ່ນຕາຍຈະໄຂຈົ່ວຍົບແມ່ນມອງນັ້ນໃຫ້ປະຕາລະນັ້ນມອງບໍ່ຍັງອັດດູມອງຍັງມອງດອບໃຫ້ແມ່ນຕາລະຍັງດູມາມອງ9ໃຫ້ອ້າແມ່ນມາອົມມາອົມນີ້ຄືອ້າຍຊໍນັ້ນຄົບຄືອ້າຍຊໍນັ້ນແມ່ນໄດ້ຕາມໃນຄມួយເມືອມອງນັ້ນຕາມ Google គេដាក់មកនៅអុកឡុងអុកឡេនមកប្រពន្ធវាស្ទៅមិនចូលមកតាណារីថាមកដល់នឹងអត់នឹងអត់ឃើញនេះនៅទៅប្រកែកជាមួយគេអញ្ចឹងបើក៏មកណារីថាមកដល់យកមិនហ្នឹងហ្នឹងហើយល្អដែរបានអ្នកចូលមើលនឹងស្ដាប់ឲ្យដឹងរឿងដូរមកអញ្ចឹងគេថាអ្នកតាមឡាយនៅខាងរុងមកដល់មួយផងមកអ៊ំខ្ញុំអត់ថានៅនេះមកដល់មួយប៉ុនមកដល់មួយព្រឹក អូត្រូវហើយលងមកដល់2ផងមកអ៊ំខ្ញុំអត់ថានៅនេះមកដល់1ប្រឹកអូតាមសំតាមឯគួរតែដូរម៉ោងផងមិនត្រូវនៅវិញទៅហើយមកវិញហ្នឹងអញ្ចឹងអូសាលីមកអំពិលអូសាលីមកប្រាំងមកដល់1អ្នកអូសាលីមកអំពិលអូសាលីមកប្រាំងមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកអំពិលអូសាលីមកប្រាំងមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល់1ហ្នឹងអូសាលីមកដល
Chà sú mà nè. Nè mắc ca m chà kru. Mắc ca kru. Cho mà cắt cái đây bạn sọ. ញោមព្រះករណសូមនមស្ការចំពោះព្រះមានព្រះភិអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធមួយអន្លើដោយប្រធាននិងព្រះសង្ឃរបស់ព្រះអង្គដោយគោរព មុននឹងបន្តមេរៀនជម្រាបប្រគេននិងជម្រាប ស្ការកម្មទាំងអស់អ្នកស្ដាប់ទាំងអស់ថាយើងមានការកែប្រែពេលវេលាមែនទែនទៅបើយើងនិយាយពីការដូរម៉ោងខ្មែរយើងមិនដែលដូរទេព្រោះវាមានការខុសគ្នានឹងតិចខ្មែរយើងមាន ខែខ្លះថ្ងៃចំពីលើខែខ្លះថ្ងៃរៀងប្រឆិតអញ្ចឹងមានន័យថាវាមានលឿនមានលឿនបន្តិចដែរតែវាមិនច្រើនយើងមិនដូរទេប៉ុន្តែនៅប្រទេសធំធំដែលมันជាធំណាស់ក៏ដោយដូចនៅកូរ៉េខាងត្បូងអីក៏มันជាធំណាស់ដែរប៉ុន្តែគាត់ថាវាតាមប្រព័ន្ខ្សែស្របវាខុសពីខ្មែរយើង ក៏មានការដូរឆ្នាំម្ដងពីរដងណាមួយឆ្នាំដូរពីរដងកន្លះឆ្នាំដូរម្ដងហ្នឹងអញ្ចឹងរដូវកាលខ្លះអូស្ត្រាលីនេះដាក់ម៉ោងដើរលឿនជាងនៅស្រុកខ្មែរ4ម៉ោងរយៈពេលកន្លងមកចប់ថែមម្សិលមិញហ្នឹងហើយចាប់ពីពេលនេះទៅ ដើមមុនស្រុកខ្មែរហ្នឹងតែ3ម៉ោងឯងហើយដោយសារអ្នកហោះថ្នាក់រៀនគឺថ្មនៅនេះប្រកាន់យកម៉ោង 7 យប់អញ្ចឹងទោះបីដូរម៉ោងក៏ដោយក៏ដូចជាអត់ដូរទៅជាអ្នកខ្មែរនោះអ្នកដូរវិញដូរតាមវិញព្រោះថ្មនៅតែយកម៉ោង 7 ដដែល ព្រឹកមិញញោមវត្តក៏ដឹងគាត់មើលអានាឡិកានាឡិកាប៉ោលនាឡិកាក្លុកធំហ្មងមកតែពេលមកទៅ10កន្លះដូរទៅគាត់ឃើញមកជិត2:10គាត់ថាចប់បាត់ហូចាហានលោកបាត់អស់មកចាត់បាត់ពញាទៅមិនមិនពមូលអាត្មាទៅហាងជិតនឹងទៅលឿននៅសល់ម៉ានាទី ថាដូរម៉ោងដូរម៉ោងទៅជិត11ទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងញាតិញោមក៏អាចច្រឡំដែរបើពួក digital ពួកប្រើអ៊ីនធឺណិតដូចជា iPhone អី Samsung អីវាដូរស្វ័យប្រវត្តិតែម្ដងហ្នឹងហើយ ຈັ່ງມັນປຶກໃໝ່ໃຫ້ຖ້າສັ່ງເມືອມອງຈະລອມໄດ້ສັ່ງຕິດຕິດນະມອງດີນໍຕິດຈະລອມມອງໄດ້ນໍ
ban chi ở tia ho là o đấy xây cái đó bị chở lắm mấy cái đó ở tây dương đăng tây dương chở lắm chạy này chở lắm cùng từ rồi tàu khơi là à mẹ nè này ngày khăn ông chỉ vật dương có đôi khi chẳng đây đôi chia chùm đưa ai xem xén bây giờ và cần à khâu nâng chỉ tàu hói dương lên đỉnh đáo dương lên chè chè chứ cả mau dương cơ thập phần năng cục hơi trầm trâu hơi lọ hơi mình miền ấy trâu sắc xa liên sâu chùm ra anh nhà ấy tiệt tế anh đang về lên chùm ra nè còn để riêng smok smang giang nè có đau gì để riêng máu ấy smok smang thì giờ bật khó khó nên dây tôi này này nó nhôm New Zealand mình đang lần lần vọt còn thế ơi ta đăng thà à đòi pay về liền vậy đâu ấy tụi bay kịch mà plem toàn khởi kịch cho kịch lắng khởi là à nhé kịch cho kịch lắng khởi vậy cái này cho lắng khởi chẳng bàn nó khởi nó đòi bị phong tra hăng về rồi hỏi cục trùng trôi lục ly khoan dú vậy ta mà cần nát ấy mình cục không bên được hay về ai vô chơi ca bàn đấy là bay ok nè là bay á có thà mà nó chạp vào đàm chá lát nó về để đăng đặc luôn là ngôn này phần kinh dây chân máu nẹ sắc xa nẹ xảy xảy không sừng cung nâng kì kịch thà lôi mẹ nè nhảy tôi lôi mà nhảy tôi bị trâu mà bị lôi mà đó lực bịa bộ bột máu lực à mấy cô kìm sao ai gặp hiệp trâu mấy đây mẹ nè vì miên mô là hại đã lớp máu đôi khi mình chỉ ao đầm lầy nắng đôi xa ấy đôi xa dương tục bộc bột nhưng chỉ bẹt phải cùng sầm sập viêm mệt chỉ nè rồi lơ khơi mía kia cầm nứt mía kia bệnh nhà đầm bay chìm ran bệnh nhà không ca bạn để bạt chìm ran bệnh nhà ấy bậc nông chật cọt nâng vô thập bộc bột nâng nè coi chạm ở cái phải cùng sầm sập nâng mọi dễ ấy cũng được cọp bạt hay đọc ông sân đài nhé cục chung cho rồi mà ăn mê khóa hình tế giá kia tham mươi năng dù bìa lô mà nhật tế bìa lì giang bộ cô lô nà bìa hay xung cò đăng ban thạc luôn anh bìa mèn cần nạ chạp đàm đăng thạc luôn anh bìa luôn anh bộ pháo bìa bìa cả lãnh ní bìa trâu cúp chieng bịa trầm là ngông, cụ bịa lại năng prai thật là ngông của bán phải thả khọ của bán này, bởi là ngông cứ sầm đại ta ắt chạy muối vậy, ắt ắt như vậy đòn, âm bờ là o cõi, phần bờ bóng prai bịa bịa cứ cúp mà, cụ bịa là ngông của bịa à cõi của bịa, nhớ nó, chẳng ai như vậy chinh thập pì thầm bộ cô là ngông đằng luôn thật là ngông, bọn thằng nó khai chỉ mình đặt bàn là rứa cỏ bọc cô là cỏ đăng khuôn anh thà cỏ khai chia bọc cô chưa bình định bàn khà phải giấy chắc của bạn pì và cái đọc này ở linh cái khi pì bút cái đầu bỏ hết nên à miền pì khá bọn ông prapì tôi chỉ đặt bằng tờ bơ sẩm đau tờ à cỏ mà giáng gì ta tôi chỉ đặt đây nên à hai bên gì ta lùng ngôn mà giáng bọn ông prapì ta túc bàn nhà bọc cô áp ắt bàn nhà ăn lùng ngôn à bạn bảo ông phá bẹp bẹp, à cọ có bẹp là ngôn có bẹp, anh nó đọc này ở lên, khi bẹp mùi mùi bên này chẳng, mình sẽ phá ở đây. Này ngay, chẳng mình ấy tự đăng thà, khuôn anh bẹp lắm, à tôi đăng là mình tôi bảy nha. Và mình bảy nha mà mình đăng là khuôn anh bẹp. Vô khuôn anh thầu là hồn. Hãy bằng phụ ảnh đặt mà clear tiết thà bằng tay bờ bộ cô lưng phía xung cơ là khuôn ai chỉ bằng đất anh đang phía mềm anh đang phía bạc khót thầm không phía cải lên phía bạc khót đôi dừng về màu hết đang được tầm khó thà khuôn ai thấu tiết anh đang về mềm tên hãy bằng thầy dừng cho lòng màu hết đang thở ô cho lòng mà phụ kỳ đô màu ấy áp toàn đăng hết đang thở ô cho lòng mà phụng kịch khinh phụng xoay rồi là anh trâu ấy nè bịa phong mũi mũi dần vô máu dễ bờ tham mà còn sập nâng cứ thắt đầu này đây chẳng bằng
bạn nơi không ca priệp thiệp bị bệnh nhà cao bị bộ phút và priệp đôi chữ trầy thông được trầy tệ mẹ trầy ấy ấy thông bộ môn rộp vô vậy nóng bạn nơi chữ trầy thông nó không xa mọt đề bệnh nhà sẽ bọt cỏ đôi bệnh nhà sao vẹp xem xe nhập rạp xem xe ấy nóng đôi chữ bệnh nhà nó không xa trầy không xa mọt đề tại bệnh nhà bộ phút nóng cứ đôi mà hà xa cô tiếng mùl tiếng mùl tôi trầy nóng chả ăn bản áp từ nấu non mà hà xà cô nương ấy, lâu như vậy tầm mà rương còn nắng tuyết khoan dưới như vậy chom tầm mà rương này nhé, hình giờ chom ở đôi vợ ông ấy, đôi trầy mùi nấu non nắng ấy, nhé, tầm mà chơi thay chom, bất bình trong vô mà nước mi cả lái tụt bìa mùi vợ ông tiếp đó tầm mà mi cũng định mùi thả bìa nát để vợ ông dây hai ơi, phần đẹp lại coi coi tiền dây đúng không, này này, phần dây về mỏ thế, vợ ông thật thành dây dây mỏ, ờ cục trọ, mình này là cục trọ. Bạn miên tâm mà rường. Được chứ vì thi xoay tốp ấy vẫn. Chúng cá nè là bay nà mối vô tâm mà chẳng nách vô tâm giấy. Ú, là bay và bọn giấy đang tích. Vì thế họ thả vì thi xoay. Mình buôn chẳng nách bọn đã tích. Đó là lại là má vô tâm mà chẳng nách. Mình mòn giấy. Ú, đó lại là má lôi. Biết bọn. Thì cái lệnh. Lúc thà miền bê khát cả nước nghiêm có chi chùm lại đài à nâng chi vì thi chlai mới được bột phép đài phép hài phần đáp bảo miền phép tập nâng nghe nó bay cho nó chết vùm nước vì bàn là bê khát nâng à nóng vì miền bàn tu tơ nó vùm bê khát tiết mình chlai mạch bàn mình thật tuần là chlai bàn bay mọt à mình chlai nó có bay mọt nó bê khát nên bên là sát thanh ác cả thế để chơi rồi chơi luôn. Ấy lâu dần mình to mê riêng tí từ tiệt tới của mọi việc cả đã của sao lại đã đau máu mà ôi ta sang tận địa là hồ đã mất mình prom prien to từ tiệt là mất nhà. Thật bất bây để mà ôi sang tận địa nó lòm phải đây. Bây đầm lực bạn kết bê thơm à bởi điên chương cao sau bạn kết đê bạn sẽ đạp thấy an á, an là thơm à bởi vô lời ếch chứ an là thơm à bạp hào dân tớ, là bê nơi dây tớ bạn kết bạn bị chàng là bạn phọc cùng đực nâng chênh màu ấy chênh dây tí đó dù chênh dây tí đó lâu khai kru chả nó lâu là sao anh dây đúng không ok. Thì lâu dân châu tư tất cả thì đọc bùm buồn mà phê phí chất chọc ấy mình vô đấy. Nên nè. Thì đọc bùm buồn chmô a tây ta ra mà nạ tất cả. Thì anh mau bì a tây ta hơi nâng a ra mà nạ tất cả. Nên là bụi bấy mà cồng bấy nâng cứ tầm đào đó bụi thua đầy miền à rộng chia tay tạ chia đào với miền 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 tay tay tạ thế vì miền bà chợ bòn phóng vì miền nè cuột phóng à. Nè tâm tư lô mà chắc lưu đọc bốn rồi môi có đọc bốn nít đôi đọc bốn đấy đọc bốn này lấy nè cana bớt xanh chỉ đam bốn trừ x trừ i nơi bị bột x x đi hay hay i hay so x chỉ đang đam bốn i muốn nè cana x đang trừ hay hay nơi chỉ lo x and v put i and then v lục v chán hay put đã x x bên trừ x nè cana đam bốn nâng à chẳng nơi khăn ông hô tặng ọt nâng dân thơm à cực thầy dân thơ lập lưu tăng để bị khám mê màu chạy sạch đạp lưu mê cổ rô màu nó lưu lột sâu đẻ cổ sạch là thòm mê cổ sạch là thòm mê
chẳng ngọt miên lộc nam muối mình scroll là bị thòm mê ngọt miên lộc nam muối để buộc nông cốt sát sơn này kiệt khai dương nông mình che miệt tịch ca bị thòm mê mình che thật tha nông vi chơi đường muối nhá lời dương dương mình trầm thật tha đấy dương riêng mùi mùi nông miền này dạng mạch ai men tên tới đợt về dân vô chẳng đôi chứ mình chỉ chăm bạch muốn lúc ấy sâu từng vùng bờ mê nông hạt về lúc mình đấy thực bôn thực tiên và kênh cho hàng ấy mình đấy chọn ấy chọn ấy lộ sụn bờ mê bản áo ấy ra đoạn mà cái chọn nông đấy sụn sâu thấy tư mình đấy muốn nói chán chán đâu miền tây là vô mà chạy về mới cũng thua nâng tôi lùng tôi lê chuyện buồn chẳng dân mớ bạc thầm mẹ bót cứ bót tìm muối à tay ta ra mà nè thoa mìa tay ta ra mà nè thoa mìa phụ thua miên à róm chia à tay tạ tay tạ nó cứ à tay tạ thua tay tạ nó cứ dùm đào đào tay tạ thua phụ thua nó cứ dùm đào đào phụ chật nè bộ thô nè nè à rom đại chi ở tây tạng cứ thô chi ở tây tạng thô na cả đói chi thô ở tây tạng đây còn lòng từ hái tại vì chi à rom rồi bóc bộ thô nưng rứa cả thà bộ thô nưng việc đắng thô ở tây tạng chi à rom nhưng mà đại trong vùng chợ thá rứa thà bộ thô đại thưa ở tây tạng thô ao chi à rom chúng ta dừng tỏ năng biệt phơi này tiệt dây men tên tới dằng na cả đói ao tì vô thà sập hiệu biệt thô từng lại na bụ thô từng lại na để đăng nơi thô chia ở tây tạ bán thô từng nắng hà ta ở tây ta ra mình à thò mía nè ngay tụ tì dạ bát tụ tì dạ bát anà cật tá ramana thọ mìa phụ thô miên ở róm chi anà cuột chẳng phụ thô đứng chặt tật đài nhưng chẳng phụ thô miên ở róm sao phụ chặt chia tật sắc tầng ở vì ta phụ thô miên ở róm á mà đừng phụ thô đằng ở róm phụ thô miên ở róm nâng nhưng ai para bị mùi tiết thà phụ thô đằng ở róm tại nhưng prai tam bà lấy nhưng prai tam miên ở róm đây chẳng phụ thô này cứ xâm đáo đó chất chết sạch bà màn đúng dân nâng riêng ông thô to to ta nâng phụ thô mẹ rõm tình ở nâng đăng rõm chìa tây tạ cái đấy đăng rõm chìa nà cột cái đấy đăng rõm chìa bà chụp bàn cái đấy phụ thô đăng rõm nâng cứ phụ thô chìa chất chết sạch mình mềm rụp đề nâng chân ngày nít dân cho từ bọt mũi ở mơ ạc thái lục dân tích ạc thái lục dân tích cái lạnh mệt được kèm lúc chân bởi dô bị ở tây tạ thua để chia rõm để bị thả tây ta ra mà na ấy nữa lúc chân bởi dô bị bây nè tây ta ra mà na tây ta ra mà na ra mà nạ nữa à tây tạ thua để chia à rom rồi bỏ thua từng nô rồi từng nô phụ chặt chia được sẵn đấy ru hạt nô thua từng nô ấy mùa tháng à tây tạ rom chắc à tây tạ rom nó cứ sầm đáo đào thua à tây tạ rước thua để còn lon tứ hời à tây tạ nó cứ à tây tạ rước còn à tất còn tạ còn lon tứ bạc nè cứ chặt chia được sắc ruột đài vì còn lòng tự bạc hồi nữa. Còn thấy vì màu chìa rõm này phụ thô nâng, chẳng phụ thô để đăng nâng ấy. Dây rôn tư, tệ cạn đi mình là dây bị ả rõm thế, cứ là dây bị phụ thô đăng ả rõm. Chẳng á, dây bị phụ thô đăng ả rõm thế, cứ chặt chìa được sạch. Còn thấy vì ạch đăng rương ở tây tác, đăng rương pha chế bón, đăng rương ở ná. Quật. Nâng này.
chia thô mẹn dường, xong khán riêng ôi khơi mẹn dường, cứ chặt chết đất sắc. Nâng à. Lâu dân mơ bọt tìm mối cứ bạn thầm mẹ bọt. Rồi cập bọt thò mẹ bọt. À tay ta ra mà nè thò mía, bụ thô mên ở rõm chì ở tay ta. Nhưng sắc xa bị ông thô bàn đó. À tay ta ra mà nè chật. Chất đầy miên ở rõm ở tay ta. Miên sai sẽ bùm buồn đùa. Này ngài. Nâng chê ta sắc sai sẽ bùm bờ. Chê ta sắc tầng ó. Cứ hà sập bí mình rọp bay nê châu tế bí bí rùa. Vì đã tệ chế tật sắc cứ bị mẹ rõm bà chợ bọn. Nè, các rào bị bê đề bê kát nó không lô cô tà rã nâng vì mẹ rõm chợ bà chợ bọn vì chạc kát lăng chỉ vì đã tệ chế tật nạ phliêm phliêm nâng. Đó là bằng mạnh nhá, miền bằng nhát chế à rõm. Đó là bằng nhát vì ăn nấu không cà lệ, lô bằng nhát đôi bò rõm mát ọt miền này. Nâng chẳng bàn áp bà mà nhà nâng ọt miên à rộm à tay tạ ấy tê. Hồi vi miên lẹ cần nạ bí đôi ế con tạ nâng ảnh ế con tạ đè. Nâng lẹ cần nạ tìm mối à tay ta ra mà nạ chật nâng miên bùm mùi đuống cứ vi nhiên anh cha dựa tần nạ. Chia là chật bảy đuống. Nê và sang nhá, nê sang nhá dựa tần nạ chật bảy đuống. Hay nâng chia tật sắc sang bảy dựt chìm muối. Đại thơ ở tây tạ thô ao chìa ở rộng đại ế con tạ. Nâng dân lực mê riêng chật mà vĩnh đời xa ạ rù pa vay chả rạ. Chật nâng miên buồn đuồng tìm muối. Cứ a ca xá nang chá dựa tần nạ. Tí bí, vinh nhía nánh chá, dạ tần á. Tí bấy, à kênh chá nhá, dạ tần á. Tí bốn, nê và xa nhá, nê xa nhá, dạ tần á. Nâng à. Chúng ta nói dân sắc xa bí ở rõm rồi bỏ chặt năng đai cả riêng nộp nông rụp á. Rồi có bỏ đi chặt. Bỏ ra chạy tị bay nâng, có dân riêng bì ả ra mạng nạ. Vật thổ, ả ra mạng nạ sang cả hạ nâng, có dân bàn riêng hỏi. Nâng, tị mùi nếp bì mên ả ca, mình mên tị bằng phốt nếch chìa ả rộm, chìa bình nhật. Nè, đọt tị bì nè. Tị bì nếp bì mên bay đuông mên kê đề giá bị bác, hay nâng cổ xòl. Vì nhìn nàng chá nâng bì mên cổ xòl bị bác kê đề giá. Hồi tưởng bày nâng vì miền nè, vì miền a ca sa nanh cha dạ tần nạ chi a rộm. Hay a ca sa nanh cha dạ tần nạ chi a rộm nâng cứ a ca sa nanh cha dạ tần nạ đai rồi lột tự hào nụ ai. Mình mến cổng bông bà gọt đi bụi chiến nâng vì cao tam lùm đạp. Nâng chiến tì mùi hay bà bì một đó chiến tì bì hết bàn đó tì bấy hết bàn đó tì buồn chẳng bà bì một tòn rồi lột à tì bì bì một tòn cao tì. Hay nhé. Nâng này. Chẳng tu a ca sa nanh cha dựa tần nạ chiên đai còn long tờ hời nâng chi a tay tạ thô á nhé. Chi a tay tạ thô á. Ai đó tu vì nhiên nanh cha dựa tần nạ bầy ní đai việc đăng nữ a ca sa nanh cha dựa tần nạ nâng chi a róm. Tớp vì nhiên nanh cha dựa tần nạ nâng miên chung một thá a tay ta ra mà nạ thò mìa. Bụ thô miên thô chi a tay tạ chi a róm. Bụ thô để đăng a róm chi thô a tay tạ. Nâng à. Đó ní là đó tị buồn ní. Tị buồn ní nê và xa nhá y nê xa nhá dựa tần á. Vì miên là kênh chai dựa tần á. À kênh chai dựa tần á ní chìa à rộm đài. Chẳng tôi lại à kênh chai dựa tần á ní. Vì rô lột tớ. Tớ hào y ba nà ní việc cạt lăng. Còn tay môn nó việc cạt lăng đôi việc chà nà nó ạ. Miền là chất nâng chìa rộm. Chất nâng miền bò rộm mặt chìa rộm.
tí pí hay nắng tí buồn nắng phần mùi mũi chai chịu bầy của sao cái giá bị bạc nâng đôi chia rầm lực xa lòng vinh phần nắng này dừng chọn cho bà biết từ mơ nó không ngờ ra mà nạ sang cả hạ về nhé. Về dân riêng từ mục tư nó không có bị thông thông nâng cả đói có đôi chia rầm lực mê riêng làng vinh nâng ai mình miền ấy thầm ấy đi khánh sản động vô lấy đó từ cái này nâng thật đôi ế con tạ thiệt ế con tạ mình đây thà à và phép Arupa về trở lại tí pi nít việc đăng tà năng việc ăn miệng đăng ở na thì đôi đôi chùm này thì mình giảng đó tí buồn nít việc đăng tà tí bay năng chè ròn thì mình giảng nhưng mà ra tiện thật đói ế con tạ việc ăn miệng tập đăng ấy cao vì năng nghe năng à chân dân từ vòn nè để miền chật năng mò nạt dướng lộ chè nạt dướng ấy về năng lộ miền đăng rừng ấy cao vì năng tập năng đối tượng vò này để miền lô cốt trả chất á, tượng vò lô cốt trả chất ở nạt dương có ở trên nạt dương đấy vì pro lô cốt trả chất miền là bên chia rắm thêm bây giờ nhé như này ai để prayer hòn này chơi hạt nạt sạt lô ấy từ pro bị vô lấy ấy nữa miền pro đây lô cốt trả chất đấy pro đây mà hai kề giá mà hai kề giá chất đấy như này hay bạn to từ tiết chấm này tí pí ở tay ta ra mà nạ chật xài sập bấy nên đại biểu mình bỏ cọt đấy nên việc đăng bàn tràn rương vì mình đăng bàn tà ròm mùi đấy bàn tràn rương hay mình bỏ cọt thà đăng tài ở tay tạ nâng tiết nên hàng lơ mấy cứ đăng tà tay tạ sọt móng á đăng tà tay tạ sọt móng tại nếu viêm men ở rong tầm mùi mùi chẳng hay có men tầm đâu không cả mùi đấy đôi chia mình nói về chuyện này chặt này chẳng ạ men đăng tại tây tạ tây ba chập bón có ai đăng ở này cốt có bị ai đăng lại còn tay đời sao việc đăng ở tây tạ đấy của rọp châu màu phần thà mình đau e còn tạ mùi đúng hay ca mà chịu vấn đề mà phải bầm buồn ca mà chịu vấn đề mà phải bầm buồn ca mà chịu quan chứ cái gì hay là ca mà chịu quan ca mà chịu vấn đề đăng ấy đăng miền ấy khá ai có sao là chợ đọc pí chia ca mà chịu vấn đề đấy nè chữ cam lên nè chẳng đầm bay ở nghĩa ấy cứ dừng đăng thà ca mà về chợ chợ đọc ở miền hà sập buồn hay nông hà sập buồn nắng à na khá nó không nắng đại phơ chịu vấn đề nắng rọp vô thằng ở máu hào thác ca mà chịu vấn đề hạ sẽ tụt bát có chịu vấn đề đây mà đấy này mà hà của sao bầm bấy mà hà kia giá bầm bầy nên là chẳng đọc bầm muối bộ năng đọc pí trừ chia mà thấy bảy pí đó đọc bầm muối đọc bầm bảy tiền bộ năng đập tí mà phay bằng bấy bộ năng hạ sẽ đập bạt muối phay buồn ngày phay buồn năng năng hào thà ca mẹ chờ vòn việc khóc đi căm mẹ chờ vòn chẳng phiền năng chờn dậy tới sự đi cái nấy muối ca mà chờ vòn muối tiết căm mẹ chờ vòn đập căm mà chờ vòn men rọp tại ca mà vậy chả thể sum bay rupa vậy chả ra kusal arupa vậy chả ra kusal ấy có rọp châu đài chỉ cầm mình bộ hai cái địa hạ sẽ tập ba châu lệ này này rọp vô có sao là chật đập pi mà hai có sao làm bấy mà hai cái tạ có sao buồn bình cầm mẹ chụp buồn này này con tay còn lại nít dân thì giấy bị ca mẹ chụp buồn hai clay dân dân kia có bán đấy thì họ ta bây dân miền pê lo bị tròn chăm du chân tao dân được thà nè bị lờ màu nè aka bình nhân anh trai giờ tận nè chuyện là chặt bay đứng dừng nghe ở về trăm ở về tờ lê miền cả đang coi giờ xe tơ miền bình nhân anh trai giờ tận nè cậu sợ lạ chặt tang mùi bình nhân anh trai giờ tận nè cậu sợ lạ kể ra chặt tang mùi hay mùi tiết bình nhân anh trai giờ tận nè
vì ba cái chật tầng mùi thất bầy à, anh ấy chân đây. Nê và xa nhà, nê xa nhà dạ thật nạ. Cô xó l, nê và xa nhà, nê xa nhà dạ thật nạ. Kê thì giá. Nê và xa nhà, nê xa nhà dạ thật nạ viết. Bà, sổ tóc bầy nè ngài. Nè ngài. Thế chưa thật sắc xăm và dột xăm xăm nó nhận đăng ấy nó phân ông xăm và dô cần này ấy dân riêng hỏi ớ. Hay ấy là dân kích chế tật sắc đài là nông phụ sao bà nạ chất nâng dân dân cùng khoa kích chế tật sắc đã chế sao chế sắc đọc và bọt chào là cùng dùng một kích kích tật nông sao bà nạ chất tới chạp khơi. Hay nâng à to từ tiết ta tiê lâm bà nạ chất đọc mùi đuồng đến giờ hai sờ rộp bên bây giờ dây ở phương sạch đa bồng bay luôn dân tức đôi mà hai vị bạc bồng bay nó phơ ta tiêu làm bản nạ cạch đài cả đào vị cạch bay cả đào phía máu miền ta tiêu làm bản nạ đã ban bồng bay hay tất cả vị bạc bay tiết để phơ cạch bàm phí cạch phí mùi nông nốt cứ miền ta tiêu làm bản nạ đã bay tiết bay bộ năng bồng bay trời chía đọc mùi năng ạ năng ạ nâng áp hình như chất vì của sò là cái gì à hay chế tật sắc sai bùng pel sai bùng pel nâng dương dương viên để hái vậy nè mình nè mà mình đã mỗi trận thì viên này chênh hà pí đọ bay nâng đọ pram chứ lắm năng ạ đọ pram nâng chênh máu nó so sai bùng pel năng ạ còn tác nông một đuông về mền cả khúc sai bầm pele là việc cả chìm mùi năng ảnh này từ chìm mùi năng ảnh này từ hè nè đôi khi nhớ dừng dừng ở rọp tiệt tê dừng rọp tàn nè khó khăn nè từ rọp tới bán sai sập bầm pele năng để ai đắng ở tay ta thô bàn ở tay ta thô bàn đó là thua năng việc đăng ở tây tạ thua bàn chẳng hà tha ở tây ta ra mà nè thỏa miền chẳng dân công trở lõm biệt ha ở tây bị dân dây ở dây ở tha ở tây ta ra mà nè thỏa miền phụ thua miền ở tây tạ thua chia rõm bởi dân dây tật tê tha ở tây ta rõm anh nâng prai tha ở rõm chia tây tạ mà bần tay nếu dân mình mến công phung này dây bi ở rõm ở tây tạ thế cư dân này dây âm phí phụ thô để đăng ở tay tạ chi ả rộm nè cư chân bạc sập ơ sai sập bồn bồn đuống hai nắng chia tờ sắc sai sập bồn bồn năng chẳng ả à phí năng ấy biên chung mô tha ả à tay ta ra mà nạ thòm nè chạy mà năng tiệt mình này dây phí ả rộm tế ông thô cư này dây chìm phụ thô để đăng ả rộm chi ả tay chi ả tay tạ năng nè ngài chẳng ban dân dân khâu dân nực sầm mai tư rương ở tây ta tư rương còn long hao y rương sầm mai pol riệp rọp ấy chẳng dân chăm dân thai dân chăm rương đi rương lúc ấy nà đây nhảy nhảy miền dân nghe nè chặt tới bị thưa cà chặt chặt tới sạch đó bị thưa cà cùng bông tái miền ở tây ta thổ nắng chi á rầm nè ngài đang chẳng bạn năng mấy bạn dân chăm bài riêng chẳng thà còn mọi chờ lom thà anh nè đặt nực rương còn lo chặt năng nè nực rương còn lo chẳng á chặt chia tật sạch thế nè chăm nè đăng rương còn lo nè to là pe vô luôn ai vô mới chỉ nè đăng về thử miền rương bỏ kê rương bỏ anh rương cầm sọt rương ca tục ấy nắng tua bàn nhá về ắt cả lang đăng là nắng cứ cầm sọt mỏng nực rương cái thao em sao mình khẩn tiệt đức rương cái thao em sao mình chưa chặt tiệt vậy đấy mà bị ắt và cô lại chặt đắng anh đắng anh chưa phần năng ấy mình mò luôn anh tiết sao mình đó nâng mà bị anh nẹt đắng và phật cô lại chặt đắng tụi bay rương nâng chân cái đó và chặt đắng ừ, bà chặt cái rương nó còn lòng ở hơi nâng tay tạ thôi nó còn lòng ở hơi ở bên đâu là vậy chỉ phải chạy ở cát khăn ban cát
cắt sợi bài chặt chọc chẹp bẹ cọ bàn nè còn tại chặt năng về ai kia bán tôi tại sợ tệ rồi lực đang tham miên tại chặt đó chỉ ta sạch đấy đã cầm búng đăng rương ở tại tạng nó phải nặng thế nó phải nặng tiết ạ phải nặng chẳng bàn châu mong mấy những gì khá cảm nhận bị phía xa rương khả năng mong với anh phần nắng chẳng bỏ lên mồm chiếc cầu mồm đà mình này nấy bạc bạc từng mục luôn anh thế nhưng bạc tầm máu với anh phần nắng bạc từng mục bạc từng luôn riêng cái này thế tôi chẳng nằm ấy khơi nè ngay em tê bịa đang khả năng luôn khả năng ở chỗ bẹ thế bong bật thân chụp ôn cục cục chiếc đấy nó ngó mùi cho bà nà nâng ruột nâu mùi khả năng đo chả ra nó dầm kết tiết nè ngài chẳng bằng năng ai nhờ dân chai dọn thò tới mình nó không năng ở hỡi chạy ông thò đòi khăn chị đàm điện thoại chị xây nó tại tại thò nó chị ấy chị dướng rứ chị khăn chị dướng rứ ai dạ tình ạ chị dướng rứ chị thiệt chị dớn rứa cứ chị sạch chạ thua họ ngày nắng à chặt đằng rương à đây tạ tay tạ nắng á chặt đằng chặt chia từ sắt để đằng nơi phụ thô đây cả lon từ hao ấy nắng tao dường đắng rứa khăn đằng tao dường đắng rứa ai dạ thành nạn đằng tao dường đắng rứa có chị thiệt đằng tại dương luôn dương đắng rứ có chia sạch chạ thua đại việc cả làng đẳng vậy nhé ý thua này riêng vô tới chăng anh như này nói chăng anh mình đôi chăng anh hamburger đấy mấy này này ngày dương mình riêng bầm bay chẳng việc bầm bay à khen nhẹ sanh nhà để dương bậc căn khăng nó nghĩa vậy nghĩa vậy việc rồi rôm bọt khăng chẳng bàn bọn sầm đai như ở dân chài chài tới đầm bầy ở bên nhà nó việc tụ lắm bầm bầy à tụ đom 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 chè ăn chè kê chè ăn chè kê nó đồ việc lủng muột khăng nè ha nè bành bầm bầy việc khác tới của mọi việc thuần được thọ để dân lược thùng với thuần nè bây giờ bầy bầy việc tới xe mình chẳng bầy nó bầy ở xa ra để bây giờ chè này chè bầm bầy côn nồng mùi nước dân tèm đằng tịnh đằng tịnh đằng tịnh cá ba nè lấy tích nhá hành tịnh tịnh nữa lấy tích nhá rupa thôi nên mà thôi đôi khi nên chẳng đài bấm bài biết đại ca sắc sao rồi lực đăng mình tích mà đo tịnh đó nông gì vượt hỏa ngày nè dù dù bị bài cho là tịnh này này tại bây giờ coi chọn lực nồng mùi từng muốn coi tổ chất nó năng mà cha mạch lực nồng năng huế nhưng đăng đai chọn cá với trên bị cả lại năng thân lực mạch huế đôi dương ắt sắc xa bẩm bài rupa thôi nên mà thôi chẳng chờ cơ thể được chặt khăng chặt chụp bẹm nghe tiếng thầm nghe ấy. Đăng đại tá vân tay bẹm nghe ấy. Nàng à bị nát thang nghe bệnh một tội phạm mà thế mà thầm nghe đấy mấy nét mang gì nữa ta mình gì nít tê mình nghe thắm có đăng thì mình nghe anh mình là dân thằng nghe nghe và put của bọn thằng mình nghe vấn tai đầm nào trong chân cha túc với tôi tại bồng bài về ưu ti ho thà thì ho ở trầm rớ ha tầm nào ở trầm rớ dân lâu nè lâu lâu không lại nhỉ bây giờ nè hay song kháng sơ đồ sật trừ hay bị miên phlâu môi nó giờ ta bị miên bằng nôm môi đọc bằng nhá nôm khua đọc bằng phần nó miên lại nắng hiện hiện hay tôi lỡ có lần tôi ở bàn ấy phần tay thầu chọt nôm nó ở vị trình tôi nuốt à nên ưu tiên họ đầm náo vì ớt kìm rơ vì thầu thật chinh thật thà nắng bên thầu chị đây bị phân nông nóng bị bay gà lộ đây nè tại bậc kháng này vinh nó ớt miên tự đào thà nâu tần ná đi vì ớt miên tìm phốt á
tại vì chi tam nè bài pi bay cổ lô rung phnom nâng tới dân miền tây xe miền bắc thao miền ấy tụi vẫn đó vẫn tha bởi trong ruồi pi à cái lại miền tây nè tổ chi tam nè bây giờ coi tới sơn lăng á bà chết đó mà nè ôi ngày nè đi ăn nhảy được chưa ngỏ ngay riêng riêng thôi ôi riêng thôi đâu là tầng đài luôn ui nghe đi cái này nè cho bây giờ đo à về về lia ta ôi nắng một tè thò nắng một tắc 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 nhé nắng mà chăn nam mình lu pi chăn nam mình lu đọp chăn nam mình lu mà rồi chăn nam mình lu mà pon chăn nam mình lu mà liền chăn nam mình liên cho nam mình thu mà song khay cho nam mình thu tắc tiết mà cáp mình thu đọc cáp mình thu mà rồi cáp hai đây mình thu mà pon cáp mình thu mà sàn cáp chết thu nè hả đó bọn nó nè bọn sầm đại kia tham mùi vấp hay dưỡng chết thu nó sao tích tiết để phụ ông một bảo dưỡng nữa, nè ngay, dưỡng bàn chờ nãy phụ ông đặt mà mang bên nước máu, nè ao xì nhà máu thằng này, thằng thay cuộn nó nít đạn tích tiện máu, bừng, còn bây giờ nó chỉ khuôn ánh, ọt miên phụ ông thở thay mà xong khay cạp tiện, tại bây giờ miên tôn mà sàn cạp tứ phụ ông đặt mà tuôn máu, đó là tiền mà đào rồi. Tại tôi nhọt bán ấy, tôi nhọt lùi, đó tệ. Chẳng tệ hình đoàn tịch, constant and never ending improvement. Cứ vì vọt mình chụp mà đoàn tịch, mà tôi đôi mình này toàn hà, để tôi đôi mình này hot đó nè. Tôi đôi mình này bà nhá, được đăng chăng thả. Lâu mẹ mùi nâng ấy, tôi nít cầm rạp núm này mà liền vô chứ. Tại à chỗ tịnh phát tam năng ai. Phần tình phố có thấu phần năng đài. Tạm biên là nam ở vô cái đau bị tè. Tè trắc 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 hót sở mẹ. Tè trắc trắc hót sở mẹ. Từ tiết. Chúng bà chóp giang chán mà sai anh cắp. Đò và đòi. Vẫn tật tự đôi này toàn là há. Kì bà bùa lôi hả đang vô á. Tôi đi mà đoàn. Đã đang về. Cái đó thưa anh dũng tôi đi lươn từ với ọt đo tên vệnh màu bình hoa ngay chắc luôn thuộc bệnh vệnh cho láng màu bình vệnh màu bình ọt tôi nào đuôi tệ cái đó bị ca sắc xa bông bạch nè mà thua rụp và thua nâng đại vật đôi chì phân nông đọt tán nè đã khiện nè sở nhá đại vật bạc căn thả chỉ sát chỉ bộ côn chỉ tu khuôn nâng nè ngài lỡ thua để đăng ở tây tạ nắng cứ chỉ thua men giờ men khuôn men sạt tỷ bởi vậy đòi khán cứ khan tới việc đăng cứ tua bình nhiên là khan năng ai việc đăng sàn nhà khan song kha là khan nắng việc đăng ta men giờ đăng nó để cho lõm thầy giờ đăng đang việc đam ở thọ tê chạm tổ khan nơi tê để việc đăng khan buồn nè bình nhiên là khán song kha là khán thì nhà khán đang về tận đấy khán đại việt thôi ca xã hạ ca đấy có đăng rương à tây tạ cả có đăng thô à tây tá cả đấy bây giờ tận đăng đấy nữa bây giờ tận đăng thế tụi bây dân thì dây thô nông say tầng o cả đói bên tai nó bây dân ọt bình vô chặt dân ở vô thà o à đang chăng ta nó à đăng rương à tây tạ đăng thô tao việt đăng chặt tao việt đăng khán tao việt nè đăng xem là anh nè đăng vì muốn à đăng vô vô chỉ lẽ cần nè, theory nâng tam pin nâng tử, hay tới ban dương kiểm ra, trong cách bạn để bạn không chỉ vượt phải chạm ngay, nó bên lực đo thua tay tạ na cả đói, nên coi là lực rươi rươi tha chất còn bổn kịch mình mềm giờ, thấy nhé, rươi, sau chưa chạm, tôi chưa chắc còn nghe xa bình đây, tôi bay chưa sai ha, bay bạn giang mạch cả đói có bổn tận lực. Sàn sòn nó kia đài còn lòng ôn đồng bóng flop y na này Sman tập bóng nè sàn nó ở tết chặt kê tập sắc tất cả phong tập kịch thủ bạn thấy nhát cô lại chặt về nức trong nức ọt plate thiệt ọt xì dìm plate thiệt ở nâng càng nghề bỏ chặt kê tập sắc
Mên anh để bớt lộ bạc. Sạch láng chụp nè rì thầm mấy. Đàm thầm mấy tiết tờ. Tàu hơi được tực về cả lòng tàu hơi chăng. Bên mình xà vá đấy nè. Xà vá đó mình mùi hơi. Có họ kê từ mình mùi tiết bằng cái hạt xà vá. Tại bởi ngọp mùi hay vô mùi tiết. Mình thường xà vá đấy hả. Nên hướng chọp cho bẹ thầm mấy. Nâng ai. Đồng chắc rồi cho bà vô thêm tiền. Ê, à, nâng vô thái mà nâng vì lơ vì sân đỏ vì tao chưa bật na chờ chẳng á nâng là chất tiệt phần tái vì bật than túc chờ ta lơ vì thom mà đã túc chờ nè ông bày chán phê rẻ chán cả vì muốn nó mai trẻ lưu dụ chôn cái đau lên cái miên song xa chán cái miên của quân chán ấy ấy cần muốn cái gì cơ thể ở tham áo được cũng sọt đó hồ mùi thơm thơm nằm bàn chẳng phần đọc về mơ tam thua thế anh ấy hot chờ anh ta hot chờ anh mấy nữa à sự cái đây phơ phơ nó hot chờ nó từ hồi ta lâu cái nát tôi chụp không để dụng năng hay cho tham áo ăn miên nắn đây xuống ô cái đó lâu tôi đau lên chẳng bằng à lâu trong chào kế tôi đau lên vì ngày tham áo từ cho mùi vậy. Ừ. Rồi mình mà tê xua từ. Là bọn ơi, mình đào lấy cứ rụt lên mong hót là hốt. Hốt bị mùi tâm mùi hốt bị mùi tâm hót lại. Nó. Cái chân tự ban cả lại chờ nó. Đừng chân mình rụt. Chân mình mà đào lấy vì mình chết sợ bái. Vì vậy bàn côi lên nhó. Đào lên mới nó đào hót. Nâng à ai bị chè chăng tới tới với miền An để xong bảo về ban sao ban sờ bay thì nó vẫn hot đó nè hướng nó có sờ hướng hot tầng ót nè tục tụ bạ tầng ót nè nhìn xem người dân phơi ca ban prạ khai cho nó là ngày bao prạ khai nó hot ở lý nhọp lối vẫn hot mà khai nó hot đó nè hot đợt hot đó nè mày sẽ đây hong ấy hong á nè tại vì miền An thì song về đây bàn lôi bàn cạ mau tới chụp liên kha tới sờ bài nè nâng An thì song bỏ về bàn trắng nó nâng thiệt nè phần dây trắng ta mình phải vô lại cho bác thằng ấy lúc nó dây trong cái chụp thôi ca mến thọ tệ khóc bên nào tật đài lúc thì họ ta dương miền boss mui nó đi tật đài và chọt dương ở chỗ tụi nó ngập pri mui nó hãy cái bậc chi dương ở thôi ca ta mình thơ cá cái đạn toàn là cầm cái giờ lạp ấy chẳng thờ bên cái ao nôm cái ao chỗ này đài hay cái ao phật si chẳng đài tới thời thơ cá ao kề ở bàn ấy vậy luôn này nằng nằng nè đây ở đắng cho chụp bẹ nè rồng quan bắc cái phơ nâng trong khói cả làng sau đấy cái giờ lạp chợ bên nè đắng đắng thật từ trong khói cái giờ lạp chợ cái prao ấy phơ nó thơ ấy thơ bên phơ và đá đai cho nam phơ và đá phơ và đá đai cho nam phơ và đá mơ ta ai đăng ta cả lại cho rõ chính rót chảy nhỉ ọt nâu không này đăng tiệt đấy bên tận tâm khen đường rô cho rõ chính nắng răng phơ ca oi là oi mê tục chật mình chẳng mình nói cái song sai tiệt chẳng nam mình chỉ vật được nè chẳng tụ bây giờ vô là chỉ vật được chỉ tục mình trâu đầm ọt nâu bên mình chụp phơ ca đây bị pru bỏ nâng về mơ dân là hồn ta ọt phơ ca bị đã toàn là cam dơ ngay nè đã toàn là cam ấy kế ôi ọt miền lôi bằng tực ôi ọt miền lôi bằng lương ôi thần nia kia rập ô ấy chết đào nè ngài nâng thố James Rule chụp rằng hay đòi chụp rằng bài tục cả tục chuyện khỏi cả tục chuyện đăng là mò ọt ấy gì chân muốn nâng dân rút chinh vì cả lấy nâng cơ dân trao ca bò rịp hốt đầm bay vô cầm lãng đai ta ọt cầm lãng hốt chinh rùi tê đấy mình tự đau nâu nâng chân ta bán nắng ta bị khóc nếp bán nắng bầm đắng xì ấy trong khỏi kia giả lạp nâng nâng ở tương nào hủy tệ này ngài hãy nẹ để đăng luôn có xì đá có bò rì phục đá vần tay bò rì phục bà đá mơ phâu trình bà đá phơ ca bà đá bò rì phục bà đá mơ phâu trình bà đá đối dương phơ ca rô lôi như tùm đốc bàm rong khăn nâng bà đá tùm đốc bàm rong cru xa nâng bà đá có vần tay có trâu sắc xá phâu rùm đó chinh phí khăn nâng đài
nâng à chẳng đòi khán miên khán buồn nông bà đa chia tờ sắc xa xa phùm phân nốt về tờ nê chia tờ sắc chia về tờ nê khán sở nhà chia tờ sắc chia sở nhà khán chia tờ sắc nó xa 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 phám chia sang khà ra khán hay nâng à tây ta ra mà nạ chất xa xa phùm bốn đuống chất tầng ơn để đăng rương ở tây ta nâng chia vì nhiên là khán nè, vì nhiên là khán hay nhé chẳng bây giờ thật xa mơ tới miền tệ ấy thông mà chia để đăng rừng ở tây tạ nó cứ khan đây mình men sắt mình men bọc cốt mình men khuôn prán mình men chia rập bò nào ná cứ miền trầm tại khan đấy đại cả láng đằng thua tây tạ nục nắng ban này giấy chai từ tam khan nè chai từ tam ai dạ tận á cứ sập hiệp thua đại cả làng đằng thua tại tạ nắng mình mê nô na từng o cứ mình nề dạ tận á nâng thầm mê dạ tận á bằng nọ đại cả làng đại chất sai sập bằng buồn nước chia mình nề dạ tận á chia từ sập sai bằng bớt chia thầm mê dạ thật nè chẳng đồng bây dân chạy chẳng hãy dân đã xâm nô question rươi rươi đồng bây alert sẽ tệ nâng ở đăng thà ta đăng thô ở tay ta đăng ở rộng ở tay ta nâng chỉ dưỡng rươi chiếc hẳn chỉ dưỡng rươi ai dạ thật nạ tệ đại vệ thuơ ca ai dạ thật nạ thật vệ thuơ ca phơ tu nà ti rồi bỏ biết đồng bây đăng ở tay ta thô nô nâng này hay tu à tây tạ thô nu chỉ thô bản nát lo sự không rước cô cực kịch giang na cả đói và trâm tay chỉ à tây tạ thô đang mình miên tiệt tề chẳng á mình miên tiệt tề tại vậy đây cùng bông miên nó cứ ở lớn nè phụ chặt chết được sắc đây cùng bông thôi ca nè để tập đăng về thà chỉ chất mình men chỉ giờ nên ngày ở đây có miền tây khác mình bị chán nản đòi khăn đòi ai vậy tận nạn tết bị chán nản đòi thiệt thật ta thom ở chia ở đây có chia sự phiêu vẽ để đăng aroma tây tạ đăng thua tây tạ đăng ở vây ở tây tạ đây còn lon từ hào nắng chia thiệt ở đây có chia ảnh ở đây có chia nồi nào mà nẹt nẹt đằng tham mình mê nó nà mình nhẹ thế cứ u mình nô về nhiên là thiết hay nứng u chê tật sắc đại về cát chỉ mùi nứng u mình nô về nhiên là thiết nô đại đăng vào nó cát lang đăng vào nó dướng rưỡi con nà mình nhẹ mình nới nồng cát đăng nô lào miên từ thiết vào nó ni sát táo ni chi vô sinh nhào thiết tộc mặt tằng rồi hả cái này nhờ nẹ buồn đài vì cha na pel tu tu chẳng hạn ấy nấng bọn ở vì cha na tha dạ tha pa chạy giang và vật tâm năng thi tạo mặt tạ mê về tăng dạ tị tiang pan đệ pa tao tạ tụ và phun chạy cao chạy bọc của lô thi tạo mặt tạ cao ních sạt tao ních chi vô so nhào nhé chẳng hạn bần ở ba đời na ních chẳng hạn bần ở ba ních còn tay chỉ thiệt tất và bật tự tam sòm cua đòi bạch chạy nè chi bạch chay mà giang chi thiệt mà giang, xem rap tru truồng nè chi vị tân trí nó vẫn đang ngay. Miền sờ của cô, miền bành đục bành hoi ấy thế, về cái này chi thiệt chấm ai, chưa một chín trăm sao là piêng cài vẫn đang thế. Còn chi bạch chay mà giang tru truồng sát tập vẫn đang ngay. Anh đang riêng, bây giờ là riêng chẳng hạn. Nè nè, tu mà sờ nôm nè, độ bền cài đừng chặt bình nhiên nè. Rồi à thầm anh chỉ nè từ tu ban đầu ban nắng á tu anh nắng một sàn rồi chia nắng á để từ tu chẳng hạn ban đầu ban nắng có miên sàn rồi chia miên tế này miên trầm để thiệt và nọ thế này à thầm anh chỉ nè từ tu nơi chẳng hạn ban đầu ban nó có con tay chỉ thiệt này nhé thiệt ấy khơi chẳng hạn bồ lọ nắng thiệt ấy khơi mình chạm khẩu vì nhiên là thiệt này nè
chắc bạn tham gia nè buôn lục thảo arena bị thầm tam bất lục sâu đã bị thầm hóa ngay hay việc khác nè sâu đọt vô lắm việc khác à ai đọc bài đại mao không bài nó sầm lên bài về thề lúc ai kia nắng để lư sầm lên bài thề rồi còn tập lư cào cào nhá nâng mình sao tạo về nhiên là thiệt mình anh như nè nè lư tệ sao tạo về nhiên thiệt rồi còn tức phải lo chơi nhá hay khẩn lo khẩn khẩn bài nắng về bậc cọt làng nắng hay kia là về nhiên cạt láng sẽ kia nó là người anh nhận từ tua khinh thiệt vì nhận từ tua lấy anh nó sao nó mệt đấy tại để từ từ tua nó chẳng hạn ban là bạn mền tên cứ thiệt và nọ thế đấy chả khẩu bình nhiên thiệt khơi vía sao tạo bình nhiên là thiệt lư giờ lên vía khiên là bình nhiên là thiệt thùng khăn là chẳng hạn nóng hay đập về đặt bàn đạt tới đăng ruột chết dằng mệt chiêu và háo bình nhiên là thiệt mền anh nhận chẳng anh được thiệt chiều và hai về nhé nè thiệt ai bài sầm lo nó cả đại gửi từ chết say nè đắng men anh này cài vợ vinh như là thiệt trầm tay chỉ thiệt lắm chứ này anh ấy dễ bị thiệt cầm bông bọc cát mà gần bài định hay đào từ bò được phô từ cổ về ai chân từ cổ về ban nơi sóc cổ về tận đi đưa cổ là hồ đo sau mà nó sẽ chật nâng cao là ơn rù hồ riêng miên chỉ vượt tớ rồi có xong có chẳng hạn chung mùa ấy đòi lâu chật nâng có chứ mà nâu bình nhiên là thiệt nè tôi chẳng hạn nâng thế nhé được chứ nế có đoàn đặt thua chan bái nâng gạ bị thòm đài thôi chán bài đó thì thà bu mà chỉ vượt ắt đài bị chán nà bị thòm chẳng miền đấy thầm đài bị chán nà được chán bài cái nó ngoài về chán bài nâng ở bị chán nà nâng hay thua bị chán nà bị thòm sốt nông bị thòm sốt cần là chặt thà chỉ bị nay chỉ sang vỡ rã còn tái bị thòm thế mình ấy thế cứ bao làm mệt đằng này còn tái bờ sủng pu mấy nét mà riệp róc chỉ thiệt ba chập bon được chia ra nó không rương chàn à bon lộ mấy phần này nó không nít cứ dân thì dây một tí mà nấu bình nhiên là thiệt nắng thom mà thiệt đẹp đắng à róc chỉ à tây tạ thì họ thả lỡ dân nó khơi đường bay nó từ đai này ngày dân sau mình dân tôi bị xa ấy nấu restaurant ngày na mà hộp riêng mấy ấy mấy tròn chằm một vĩnh nhân lực khởi nhân tới mình bán khởi tam phải tam được chia tam đã tam cài mà đòn tiền tết cũng vốn tiền lực kết tam mà nổ thuê khi mà nổ bình nhiên á thiệt cái nhé là ngày cũng vốn nâng cứ mà nổ bình nhiên là thiệt nâng chia được sắc sam bây giờ nó bị ca lang chẳng là ngày khiêm ấy tụ ban chặt ban châu ấy thọp lang từ nay đây vô một châu ấy tiếng đông mấy này cứ ta cho một vĩnh cứ oai nấu không phải sát cái đó, ta phát bị phát sát cứ oai, làng yun ho cái đó, ta cho phát bị yun ho, oai yun ho hay, rồi dân lọp chi yun ho này, từng ao khnề, rồi chả nó lọp chi yun ho, cho phát bị yun ho, miền yun ho anh nè tiệt, rồi gọi anh nấu không yun ho nè, tiếp về tàu bạt đây, à tây tạ thô nông chăng tàu bạt hay, bạch mà châu thầy dân lọp chi yun ho hả, class hay class, rồi cô về đập ball class hay mày, ơi anh đang về cơ ta tầm bay chầm long bộ học luôn ai hội tham gia tàu mình chỉ cần hỏi tiền để chụp con chụp cho cả này nâng này à nâng dây đòi thiết cứ miên trăm tại thiệt vì nâng tế để đăng rương ở tây tạc cà nô miên sàn rồi chia miên chia sọc sàn ấy nè đăng tế ở tây cứ à phụ mình như là thiết hay nâng thầm là thiệt nâng đăng ở đứa có dân sắc xa dân thật đầm bay khơi sẽ trả thua khơi sẽ trả thua à có phong tại đăng rương ở tây tạ nâng mình men dân đăng tê sẽ trả thua tao về thua ca à nâng hói sẽ trả thua tô rô nơi nè cứ bên đâu không thiệt đăng nâng hói tu à ra mà nạ à tây ta ra mà nạ chất nâng ai cứ chia sẽ trả thua bà nâng mình men chia sẽ trả thua xây tử vinh
khai khai thó đâu có dạy chất tầng ơn nâng bà mình mên chia sạch chạ thó chia tất sắc tầng ơn nâng cập bông đọt phơ ca nâng bà mình mên chia sạch chạ thó chia sạch thó tờ bình chia sạch chạ thó mên xăm mặt tệ thó đấy nâ chia sạch chạ thó nâ ai mà ngay tôi tu bài tôi vật rồi còn tu bài tôi phải xây hết trong khơi thô chỉ tìm một phật nâng tôi khơi thô nói nè thô không buông bọc cọt ngay để khởi thở khơi nhé chứng ở tây ta ra mà nè chất sai sắp bổn buồn đuông nâng đây tam bồi dục chỉ môi nâng chế tự sắc sai sắp bổn môi nâng tông ở sai bẩm bớt vận tài anh ấy vô tới sai bẩm mối để sai dựng đỏ lột hẹn khi mối chỉnh nè đỏ vì là tệ bay càng lớn áp mà nhà pí trầm càng lớn hay đỏ mùi tiệt chẳng đỏ ở bẩm mùi happy đỏ ở bẩm mối nó xóa sai bẩm mùi nắng để cao nó không a tây ta ra mà nã chặt a tây ta ra mà nã chặt ở miền lô cốt ra chặt đấy nè lúc có trả chất ẩn miên ở đây à ra mà tay tạ nên à chia tục cả sự chạy nên à đại dương bị chà nà riêng sự chạy thua nâng tôi tại sắc xa bò rà mặt ở thua nâng nông niềm dương chia xa vét nông niềm dương để chỉ nhẹ cạt cầu dù hào ý nâng vì mẹ nó sọc đây là dây phía xa nông nâng với tôi là riêng này đăng chẳng bà Maria lại đăng tế đồng vinh sẽ trả thua tiền lỡ hay lô phe chế từ sặc muối nè tu đăng từ khnông rừng ở tây từ ca là ra một tây từ ca lấy cái chọc cho phe sờ bay lang vinh ấy ấy nấng tu lô phe chế từ sặc để cả nông chân nấng chia tốc hạ sầm mũi từ dẹt sẽ trả đài nằng ế lô luôn nó từ đó sẽ trả thôi nè à tu lô luôn nó ngay chia tốc hạ sầm mũi từ dẹt sẽ trả tích thà tu lộp luôn nâng mến sạch chạy cho bằng là vương vùng vên không sạch chạy nâng cứ trăng đai mình đăng thà tu lộp luôn nâng chia sạch chạy thô và can thà anh chỉ nẹ chọn ban và can thà anh chỉ nẹ ban và can thà anh chỉ nẹ sắp bài bằng thiệt vất nẹ cầm phung và can nâng cứ cầm phung tay ca và bật tơ nây sạch chạy thô còn đời khoác bà nhá tự đăng thà nâng chỉ tục hạ sở mụ tỷ dạ sách chạy bằng nâng ai khinh thô về miền sọc rụng nó không nâng ai nè ngài chẳng miên tờ dương sắc xa bò rà mạt màu chẳng thế bàn về nhạy chẳng tới chờ ra bờ rô và thà mình riêng thế thầm anh về chẳng đang dây đường ấy nè ngài bằng hồng ngô muốn ở sân rì thầy cô nộng chắc rù ô con lộng chắc rù ô sân ô kra mê rên mùi tôi bị mà hạ cật tạ nè tôi bị mà hạ cật tạ hạ cật tạ không phải là thùng chẳng thùng lờ cứ có thùng đó và đặt tạ nó cứ phụ hạ sẽ tụ ba tự kệ đi ra rồi có hệ tự cả kệ đi ra nâng hai kệ ra nó và đặt tạ thổ và đặt tạ thòm gì nó đặt tạ bạn lấy cho tốt nè ngài tôi còn lại những nông đây tha vi miên ở vàng cắt và đặt bàn nhật nhọp đôi ta ca mà bây giờ đã chết tu từ đã từ phụ mà hạ cật tạ nước phải thà chỉ kê để già thôm rồi có mà hạ cật tạ mà bị bịa thà mà hà đây là phải thôm chứ tôi bịa thôm nước phải đặt tạ tàu thôm nước không đây thà ta ca na cho tôi không áp nè hơi ăn miên đây rung khàn bàn này không này nè lộng cha à tây ta làm mà na thôm mà dân nó ở vậy thì dân đi bên tây à rom để chặt nông đấm dân hai tây mình hai thả rom thôm mà đá mỏ lộng cha anh đứng hai thả tây ta rom à tây ta rom nè rom chia tây tạ bên tây đọc prapê thả à tây ta làm mà na thôm mía à tây ta làm mà na phải thả phụ
sắp hết việc đại miên à tây tạng nó chỉ à rom à tây tạng thôi nó chỉ à rom cái nào vấn đề à chất đại đi chỉ à rom rồi bao hạt đại chất đại đằng à rom à tây đặc cha nó dùng chỉ à rom rồi bao biến nó chẳng hay à rom ta đẻ nên ngay object bao biến à rom khuôn biến nó có khai chỉ à rom đấy bao biến chỉ à rom bao chất đại tây sinh tiệt đại biệt cả lòng tự hào ưu tiên hoa tha à lữ hãy chất cầm phong trẻ thà là vinh nơi của sao là dân bàn vòng pinh nơi cả lại nà mua dân tự thuật tiên đoàn nẻ cro được gọi đoàn bà xong là chứng tu mà hai của sao cầm phong tay bà gót đòi miến rụp hiệp tầng nó chỉ à rộng thấy nhé nên rước gọi đòi miến nực hơi tự đó sập hiệp chất cả nô chỉ đẹp thà nè cả nông bân à chỉ đẹp thà cả nông là lột bát đấy nè à lột bát đấy nè bân đây review lần vậy à tu chất review này cũng phong tệ đăng à chất trẻ là cao muốn nó chia á à rò mà thấy nhé đó sai lắng dương chăm bàn thà ý chung thua tiên ta mà đón tay chung trẻ là rõ ngay nực à chất à lợi làm sao mình nực tí ra à nâng chia rò bỏ chất ngay sai tí ra à cái nào to to cái này chẳng cái nào chẳng cái nào ông bà con ông cha đấy ở môn riêng nắng miền cha cha mà rắm cái nào ban vô lúc bắt cái pi chấm này chăng cái nào cái thà riêng chóc tê su bên tai lồng cha mấy cái nhà cái nào thà việc còn tai chỉ khăn đấy mình anh lư thế à phi cha cha mà rắm nó việc còn tai chia tao như thế ca là cái nào thà bật nắng hái chóc su nôm làng quanh hái ở việc còn lồng tơ tam đầm na riêng với từ mình cần na này lư thế cần na ở đây môn riêng nghe mà prata cần na chỉ lỏng vô lúc bắc phi hay cần na thả riêng chấp tê đồ xuân nôm hay là ông bạch ở về chấp trăng năng cái cần anh ấy ăn đồ sau bị bạn bắc cần na để thích chọn chân thế để cho nên bất chia ô con động chắc ba đồng lực ăn lại năng xa thuộc à lấy dân nơi cho bịa thay ạ của sao bị bạn bỏ khả năng tích tích dừng lúc ạ bỏ khả năng cho mùi tiết sao nóng khả năng nơi cho phải nhạt nâng chả lòng chả ý bà mình cho tôi chùm lấy hồ viên mình xóm máu chân mình nực hơi nhờ đo ca bì chà nà rồi bỏ nên út tà rá chana khơi cái lại để niềng sẽ để mà nâng sẽ để mà nâng chỉ xây sau bị ní thế để niềng nâng chua loi một bầm ráo ở đây cả lạc hè bầm ráo nâng thử ấy thử tớ mà chọp món á ôi ta ở đây nâng anh nhạt ở khuôn anh free một phơi tiền u à nâng bồn thống á mình đấy ô mình bây giờ này lỗi chắc nghe đúng không đập bèl về tới côn sự thay đôi khi này hay đập bèl bộ pin này kể cả nóng hàng sấy từ nơi hàng pro hay cứ ao đầm lại pro thông chiêng ta chẳng hết bàn pịa nó bị chọc đó lỡ thà xoa mây nó đằng xoa mây phải là mây ấy xoa mây nó màu pịa pịa ta xà mị nó phải là mặt cha hay bộ phận nó small nó bịa đã belonging bỏ kì anh em hay từ từ sau miền sơn ấy thế đào tăng bị từ từ đâu đã thuê ca không té miền ban đã thuê tiền thuê ai na thế đợi chân tới niên utara nó có nhà sập bột môi từ bốc tha lô ở bốc bờ lộ ốp ai ở nhóm nâng từ rơ nẹ xong tiền phơ phơ đây cả đó ở được nhóm ban đâu khẳng cao hết nhóm ban phơ tiền có nhóm prom và xa ban phơ tiền là xa sales đạp thô ấy đó bởi vì muốn liên phlọm chân mà và xa chiên ở nhóm mà nâu không phải xa đợi ọt miên là cả phơ tiền phơ của sales đạp thô ấy sao đi viêm khó bị chọp cục tê ai bọc nó có chui cật cồn đó cả ơi lôi mau bàn và màn sàn màn rồi màn quan mà về play ở chân luôn nè ơi niềng chặt chài phở tiền hay đọt sải mạch tam về nhà bọc cồn cho đọt pe vô mau há nhà dân tu nửa tí nông ra ở đây mà ra ấy tiếp tục phở tiền với ở sạt chặt xong
chẳng nức khơi rương với cực tự chùa nếu sợi xa chương kì nông nô cô nâng hàn thật sợi xa về ní mua nền xe đề mà nó đập về xong phát đầy tới dây lạc khăn nâng đai và ở khi free gọi là khái khi chùa nền xa chương kì nâng ôi mô bùm rào lục phát đầy ok hãy thử ấy thử từ ok phát đầy kì ngựa và ok ôi ở chả nè cái này nè phần niên đó đập bể mau bầm rá cứ cái mền tục đôi nẹp bầm rá ấy nè ở đây nó có là biết đào tôi chuẩn nô của quân những đó nè từ thời đôi mà chạp tia chứ á đây niên xe đi mà nó tôi chụp ăn bài thơ trong thâu ấy luôn này như môi nẹp rá môi ấy nó ăn mấy bạc can luôn này lâu ban bầm màn ngấy ở đây giờ lột mờ buồn thử ấy nếu thử ấy à cái này rồng trong phứng mờ bị lơ bả sạt tôi khơi trong miền tây mỗi niềng nó sâu đa phơi chân chân là chung với bả lạ mục bả lạ ấy chứ không ở đây luôn mờ chân thứ cơ vì bả sạt hồ chân lừng ngon nên lừng ngon cái ơi nó xuống mình nấu đa mất sợi đỏ sợi chân thứ niềng xe thì mà đấy nè pro sợi thường ấy ú khởi niềng nâng đặc nâng này cô biết cho lắm á Saman hạ sẽ thấy nâng bỏ án nhá nấu chết bia tới nó vì xóm mốc vì xóm cái hầu thân nòm ấy chẳng hay đào tu thơ đôi nẹ sầy cho ngó đôi chú lục chùm tiêu cho ngó đôi chẳng tớ có tớ bà chăn đạp bà buôn đàm kì cái chua mà xóm nâng cái chua mà xóm đúng á vì flick chứ nâng năng ấy đôi khi đi khi nào short khát ha phải pi sa pada phần năng chua phần năng dương chậm lại không dương mẹ ta riêng năng tê dương mà là chọp chỉ ấy chọp chỉ một quần bằng phì à chọp chỉ cà phê hạt sập khi nào muốn ọt xoắn nó vẫn chẳng là thần lựu tê hoa chữa đầy nhưng chắc 30 năm 30 năm mấy ta tiên 30 năm nó tam bất nó cần ta pi ở tất ประมาณ hồi đong ta con tiên mà mến ngày chiến lắm chắc crew tiên nó ngày cần là pi ở tất ประมาณ hồi đong pon đong pon năng hay bây giờ cắt về mau chi bơ rơ mật vinh con tại một moment phần nó cần moment nó chán đong phần nó cái nhé ขณะเวลาลดเตอร์กากมวยเจ็ดมวยเจ็ดมวยมาบอกเพียงในจุดโง่จังหวัดจังจังให้บันเถิดไงมุนตะกิ้งทวีนติดเตอร์บันนี่คนจังนักเล่นลมจ้าไม่สมนักช้อยมุนไหลเพียงคนไหนนักเล่นตะกิ้งทวีนหยกหลังให้ไหนสวดอมตกจัด mẹ thế lục cha mẹ nó anh chưa bật to đôi chị ọt cái ọt này ta to ọt sweet ọt sweet hay là sweet cả thứ tiền là sweet nó chưa pu hết tiền hai tiền còn cái lục cha ở nông rưỡng đôi miền sợ rẻ mà nó ban sao tăng nó hay lục cha năng ngày trong cái ban sao tăng ban sao tăng đấy còn là pe na đem cái bản nhà về một toàn cao độ bạn sai về một toàn đó về thom mà đan chứ nó thường mệt đối với học viên thô thằng học này mình bắt gặp là nẹp học nó khơi thô muốn này trường cang nẹp học nó tụ muốn bán mình sâu chụp vẽ chớn trường cá là lại kêu cái thôm tàu thôm tàu à lại học mê học viên kệ khoái sao ban tôi muốn khu rồi mai phật ca mà cần đâu để bèn non những sự đáp bị bỏ mà tình tay thô to cái tôi nào ó hà non nó sao ta nung cái tôi bèn non nó ấy khoa là rừng ôp thà to là ôp thà to lắm này chăng bàn thà nung trong ấy phải chạy ở thon cướp phong với cụp xăm nà chập bẹ nên bùm bùm rìa rèn
chẳng dây chế tê nó bê đền niên nâng bà chăn chân tớ xếp tớ chọc tớ tớ đoan à tức cái đau à tức sở lo cái đau vô tớ chạy đạn niên nâng bây giờ cực mới à lâu kì phá tức ở xin chân nô huynh nó vì mình ấy khó khăn ý à tu chân nái nước sở máy nó khá tức cái đau à lâu tức ở xin niên nâng có sai chật mê ta niên cực khơn chế cực khơn thăm ca sơn xóm ả thịt cả đau không chất ná cả lẹ không chất sát lô á bởi sân chìa miền rụp cao đó đôi thà với cam đom đó với miền rụp ai mơ khơi nhá phèn đây ní xưng là chị yên hồ cả lại đã xử mẹp cả lại nơm nẹ nè chẳng niên ọt cao ọt khăn ấy tê bởi chất cao tích tui đò niên miến đòi bờ bò niên ở biển lịa chứ tại bờ bờ ọt miên xịt đây cào chụp phu niên miên tài ca nát tàu vĩnh sông của mọi tự nâng ở liền ọt liền này phần một thơ tam nữa thầy lôi dương cầm đặt chặt vợ đo cái này cầm đặt chặt đo nó liền tự xịt phình lên chẳng ban kê kê sai à video là chi mô tô lột lên chơi chết ban trong gói cái đặt don't try at home cũng cũng xa à nâng miên kỹ thuật bàn mến có phần tay don't try it nè cái lâu em đôi bạn mình à nè ngay chẳng bàn là mai cần chọn dây cái này đăng tê tha cái này mà nè nè bớt xin là khăn tích và pan khọp spay cái này tích và pan khọp spay bên nữ nấu dưa rúp á nè ngay hay sờ lành tích và pan khọp spay mua mau tích và pan khọp spay ngó phải bạch bộ vì chuyện môn mó là chuyện nó có lại đặc biệt này mình dây pi khẩn nạ chất bị lươn mè mè hãy ngô ngọ nâng tả nhôi trắng không là lại đặt bà nó chuyện lấy đặt mó hay bạch thay mặt ở thay lô phẹm mà khẩn nạ bà phân khó spay giống bạch thay bà phân mà riêng đáy thay bà phân có rộng spay có rô lại đặt miên đây bạch mò ua đặc trong thơ ta là o để hiến chút mình đặng chân là mai nộng chân chẳng bờ cái lẽ để dân trâu rụm loan về những việc co pun đội phun ta hơi hướng ấy dân miền sơn ấy từ tầm lưu về mà ngay ở việc tịnh nốt anh nó từ tam nát toàn hà tiền lợi hay ốc cù tiền lợi bạ chặt tiền lợi này nhé tại bữa từ tam nát và nhá thông và nát gọi thông quân này tam tần nào nôm nó thông thông tới lớn mà đó mà đồng mà đó mà đâm khinh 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 về sra lẽ ca riêng bằng bài rupa thôi nên mà thôi thôi về sra lần chăng thà ca nghe thấu đợt phơi chăng vẫn là keep going nè lực yu tới bốn nhân lực bên này đó lực yu đầy dương viêm mình khăng lực bàn thông chương môn lực bàn thông chương môn căn là lươn à lực thông chương môn mình căn là lươn à năng đại hạ tư chi sự tệ và lẽ rước co sự thi và lẽ nọ yu việc nặng này việc khăng tư này vẫn tới đôi này sẽ thiên được bằng nhá nữa mình tới tam toàn là há tới tới tam toàn là há phần hot lâu à hot ấy bao bao ừ chắc cái nào xin lỗi à sai thục lỡ tham ăn tục ao cầm dương chuối xin lỗi to tiệt tham ăn mẹ plate ต่อ จันนาเลิกให้ฉลายខ្លួនไอ้ดาเออจันนาสู้ខ្លួនไอ้ฉลายខ្លួនไอ้นี่สู้เมย์ท้องเฮยเมย์ท้องไอ้ฉลายខ្លួនไอ้ยาต่อเห็นสู้จ้ะครับจันนาไม่เห็นสู้เกียรติเด้อในบางคนเมียนสนุกแต่ต้องเมียนเรียนเนาะเจอมนต์จ้าหย่อมมา จับตัวไปแจกกลางเมรียนตะเจ๊บางคนไปในกระปงอ่ะไดรเวอร์ไปที่คอลออนเดอะเวย์ต่อประตอบเตียเตอร์ดวงจันทร์ขอกนมัสการลงมาจากครูคณะออดเมียนเหรอออดเมียนสนุกคณะของอาจารย์จิมเรียบลงมาจากครูในขนม rồi cái na tâm riêng à bị thua nó ban một năm chiên và hai một năm cái na
rồi tới tầm riêng đó là vị thầy sang cả phía tỷ bay là tầm po tỷ đầm vốn bị bệnh ta làm miền bờ muối này nè cái nào đời mà chắc rồi đời giờ bình giờ trở làm tại vì bờ vàng kẻ cha là nã còn lòng tới tràn còn lòng tới tràn cái nã cần ai cứ tha tam bết ở tây tạp của bé anh đều cần lòng tới tràn là ngày chậm mà phe mán phe phe bấy tụng po ti đầm buồn rồi ấy chậm mà tập bạc mơ mong thiệt ở đây là ngày tụng cái này rồi bật ta làm nâng lên con ông Marian bậc căn là cả song cả hát Marian ti đầm buồn dễ bị than rồi bắt chết nâng lâu mà cha thâu áp bên giờ cho làm tay tay cái nào ban riêng Marian nâng phong pro lâu mà cha lục video nâng chào nâng chăm tập bạc mở thoát cho tập nâng con ông zoom tập ở đây cái nào lâu mà cha ok bà bông ôn bà thoa tiết để mình liếng cha ốc quần nắng ngày sao mình chạp bà đàm bì xâm nụ sao mình đái sao mình chong xua bàn tay đòi xa dục cho đời bình hay để nhóm lưu kê dạy ông bì này nắng có chong bà chè nắng ấy mùi tịt ấy nà cả đòi ở chỗ bà bọn phi ấy chui về chè, đàn dây pi mà là na sau này chờ vòn nữa, nhưng còn chồng về chè tha, chẳng à ra mà được bọn hôm qua là na sau này chờ vòn nữa cứ miền tây nằm bật bay nữa mà nè, à miền bay nữa miền lực bị bay, miền ấy cào bị bay nữa mà nè, miền cào bị bay nữa, yeah, hay niệm bật bay nữa có chi à rong là bóng mặt là sao này chú quán tay mà dạng mẹ nè bà ạ miền à rong bóng chất ấy xên thế đấy nè ạ miền nè nâng chồng ở vị trí bà hay nâng sao mình nhắn kênh vậy thì em bị rương thả bóng gọn dây rương smart rong nâng luôn ai nhớ nó bị hay gọt gần lực bị à mì dìa xa thay dạng nâng á chồng đăng thả ông thô rồi bóng mì dìa xa thay dạng nâng tô sắc lô phẹt chế đất sắc khăn ông cả lại ná lô phẹt chế nó vui tình bên khăn ông này ná dân cái đất khởi nhưng lọc đạp lọc phát này lọc điền chóm á cứ lô phẹt chế đất sắc bằng tay miên chong đang tham miên dập phơi ná này rồi ai dùng cất cho cất lại tới tô sắc nó bị chong trời trên lô phẹt đã tiến ក៏ឡើងមកដោយបងឯងធ្លាប់សួរលោកម្ចាស់គ្រូរឿងមាយាលាក់ពុតលោកម្ចាស់គ្រូថាលោកភៈដែរលោកភៈជាទឹកសឹកខ្ញុំស្ដាប់ពីអ្នកផ្សេងក៏លោកថាអញ្ចឹងដែរហើយយើងវិភាគមើលវិញអញ្ចឹងមែនពាក្យនឹងប្រែថាម៉េចអ្នកមីមាយាសាថាយៈស្អីគេនេះខ្ញុំរៀងភាំងអញ្ចឹងទៅមើលនៅក្នុងសាថាយៈមាយាលាក់ពុតទេទៅមើលនៅក្នុងឧបកិលេសទៅមើលក្នុងឧបកិលេសទៅឃើញអង្គធរអានឹងវានៅក្នុងឧបកិលេស បាក់កិលេស16នេះណែមីងសាថាយៈហ្នឹងគឺវិជាលក្ខណ៍ហ្នឹងហើយមីយាលក្ខណ៍ធ្លាប់សួរខ្ញុំបានថាខ្ញុំធ្លាប់សួរដែរប៉ុន្តែដល់ពេលគិតចុះគិតឡើងទៅដល់ពេលគិតពីសភាវៈទៅថាដូចទោសៈដូចចង់ត្រូវជាជាងអាលោភៈហ្នឹងទៅទៀតអញ្ចឹងលក្ខណ៍ពុតរឿងអីមិនត្រូវលក្ខណ៍ឃើញហ៎ទោសៈវាបន្ទុះនឹងអារម្មណ៍នេះមីង តែមានជាធัวទៀងចូលឬក៏ច្រានចាញ់យើងគិតតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយពេលយើងមានយាដើម្បីឲ្យដើម្បីឲ្យគេស្រឡាញ់យើងឲ្យគេចូលចិត្តយើងឬក៏ដើម្បីឲ្យគេដើម្បីខឹងទៅគេវិញយើងគិតឡើងហ្នឹងទេអាមានយានឹងវារៀងខ្ញុំថាលោកភៈវិញអាសាថាយៈណាសាថាយៈហ្នឹងរមលគុណការវិវេអកតញ្ញោ ញុំ មក ក្នុង នេះ សតិអនុក្រម
chẳng kê đặt tha ông thôi ai kê bông chả sa thầy dạ năng chín niệm mà rầm rầm con cao vị về cắt tình yêu chưa bao nhiêu từ mưa bắt đi lại ai nâng cầm thon xa cái tát trong lười vừa thay thọp dây nhâm chạm mà bạc cái này, bạc cái lấy thông, mền này, mền trắng này, cái lấy kia chết, cái lấy kia chết, bài cái liên, cái lấy chết chết, cho ông bạn đi dụ đòn trai thà bạch bằng, chết đi dụ đòn trai, để sư bong á. ông bạn này dựa đòn trời hay năng môi tiện anh ấy kiểm niên bằng phía ấy đài năng món á nè bằng phía nơi lò nè bị bạc ở chất á vậy riêng bị bạc ở chất à rắm đôi miên tả tay tạ hay tạ cho bòn đây mà này đôi âm nhạc nào cốt chèo sa thay dạ mềm nịt tê bờ mì dìa bản lô phép bờ sa thay dạ nốt út áng kẹt tô hưởng เมเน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 
miền nè, à tệ miền nè, nâng bạc tệ, bảo má tệ. Nâng ấy, bạc kì lê thằng buồn đó. Đọc bảo mũi, mình chẳng buồn. Đọc bảo mũi, ơn đọc. Đọc bảo mũi, đọc bảo mũi. Cả đó ngay nó nè. Thầy viết, bảo gọt thầy, miền nè hả? Nâng ấy, miền nè, nâng ấy. Bảo lộn đã thầm nuốt út áng. Nhưng mơ bị bài để trốn không nè. Bà cao thế à nâng bàn tàu sạc. Chẳng á. Úp bà nà hạ. Cao thế úp bà nà hạ. Nâng cứ tàu sạc nâng mộng. Chẳng hãy lúc bố. Cao thế à nâng chịu chua rồi bỏ tàu sạc. Bố bạch thư nâng. Bố bê cô nhầm nhầm bị lấy lưu mọt. Chào bạch bố nhầm. Tao thấy chồng bảo rẻ. Cả lấy sầm nuôi trong cao nhỏ. Mẹ ba cái chết nó ở lòng vì miền là bắt chụp bông tớ bông ở miền là xây tạ nóng ảnh hợp cốt ế vậy bị ba cái chết tớ tớ nóng thủy ban chạm bình hiến là lòng ở lòng vì bắt chụp bông sợ chứ mà hai vị ba tất tiên làm bản nạ mà những hà vị bạc phùm bấy hơi tất tiên bản nạ chậm bây giờ tâm tây rồi nạ vì nó cứ bị tập tay tạc tâm riêng hơi thằng tế tất tiên làm bản nạ chật nó còn vị bạc chật còn tay đoạn đai biên là nạ ập đăng nạ cả ta rõm mẹ nhá việc không mình tự ở hay việc không mình mặt ở rồi ở thử anh chẳng biết mình ha cái tá à cuối chả miền là pi nắng nắng này miền là pi nắng trai cái mẹ này không phải mình ha cái tá mới vừa việc việc chết tua nắng này ập lại khơi miền là cái tá rồng anh ha cái tá rắm bởi dương cất chất đời cái con tạm biệt miền này thật biến chất na để đăng là này ta làm để con tải thiện chán chờ quán kể già chắc đăng ban cháu viên miên và mán chỉ sai sắp xàm sụp mũi đuông thiện chán để ta làm là ta lắm cứ chờ quán hay nằm một bộ kể già
bộ kể già bộ chủ quan bộ nắng ngay nhom đôi ọc sầm lúa đái rõ chồng và trẻ ở cồn trang anh ta cái ta rắm miên chất đằng tại anh ấy con tại ấy con tại miên anh ấy con tại đang miên sai sập bảy đuông cà ma vệ trả chất sai muối hay áp hình như pi việt vị ban chạm nhiệt độ mình nó việt vị ban chạm mình nó hơi ban chạm bị thanh trạm nhiệt đáp mà nó thiệt bảy thức của bảy nó đằng tại bạch chụp bàn nà rom hay đại gặp bụng bật cọt hay chụp bạ rom mạnh thiệt đồ không chất ca ma vậy chất hà sập buồn đuông nữa đôi chỉ ca ma vậy chất sai môi nó bị đằng bàn tràn đôi chỉ bụng ca mà chụp buồn ấy có đằng bàn tràn ấy tu tâu sưng thật cơ bà rom nên đôi dương chăm bò chạy bị bay chặt đại đằng à rầm, còn mà anh chặt mà phê đuôi đằng à rầm chặt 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 mấy cái đó phụ lô cốt rạch chặt mình đại đằng đi hệ đằng là phải chặt bòn đại đằng mình đằng phải chặt bòn biết nếp biến nếp biến đằng cà là bị một tà rầm là bị một chặt đằng này cào cào cà đằng bay cho nhóm xong mà ca xô môi bà nè bà. Chơi đi. Chơi lực rô, chơi lực rô. Nhóm xong mình tới chạp ở toàn là anh bọn cổ bà riêng mạnh ấy cứ bẹp bọn cho mỗi chất xài xâm phốn đuông nâng chất xác xài bóng bà mạnh nâng. Ta vì chỉ ở rõm à tay tạ. Rứa có vì chỉ chất đại đang ở rõm à tay tạ. Em chọn ban lại năng mạnh chất để đăng ở rằm tay tạ chất để đăng ở rằm tay tạ lấy ná kia dương rộng nó sai một bộ năng chân chất năng đăng ở rằm tay tạ tay mình men chi ở rằm rồi bỏ hạt tay tạ tề chẳng nghe mẹ này rồi bỏ rứa chẳng nghe rin thì chi ở rằm rồi tay tạ chi ở rằm đăng okay. Đăng Atayta Ramana Atayta Ram bà đăng là Atayta Ram vô lại bà hai vía có ai chia Atayta Ramana bên bạn không vì chia Ram Atayta bỏ chặt chân sân bởi vô lại bạn ở muốn được bốn nhưng tôi rô thả sấy cái Atayta tham miên mà đợi cái khla Atayta Ramana tham miên tại cái chuyện tay ta làm nào tham mê thấy bạn dương rồi chặt đằng thua năng tay ta rắm mà đòi cái nào mình liền chặt sạc rút đai cả lòng từ năng này chặt trên sạc rút đai cả lòng từ anh ấy để can là chắc to trăm bơi chạy tít bảy cái này nhà này cái ta rắm á miền chặt phần màn chưa sải sập phần màn đuông á hai bay trai người ta bấm tết này phần tai tu chặt việc luôn anh nắng có đau tu chỉ ở tay ta rắm bàn này nó về việc cả hàng hai rồi bị bướu ong thoa rồi bo ở tay ta rắm cứ bàn đau chặt chỉ được sắc nắng chẳng còn đôi còn xuống chúng ta chặt nắng bị đau tu chỉ ở tay ta thầm miệng bàn này bị bàn phần tai nó về việc cả lặng đằng ở rắm cứ về nắng nhưng do cả đã bùng cả bạc cọt đằng ở rắm giờ tay ta đại lòng nàng hai đọc bây giờ chất chết được sắc rụp cát hơi rồi lột tới vì chết tay ta thông nhiều mình chất khỏi đăng ở rộm nâng chất chết được sắc rụp đại lòng chất bà chất bọn đăng ở rộm đại lòng nâng mày thầm mây nâng cả đói có hai tha biết đăng ở tay ta rộm đại mến kết tập chết môn đề được có bộ màn xin nam môn này mày thầm mây nếch có xung hoa việc đăng ở rộm chết tay ta đây mẹ nè còn đất cô thọ sau mấy ca lúc mình cha kêu cái lòng tới nó sợ miền miền chặt chẽ được sạc rụp đây cái lòng mẹ nè sau mấy ca nè giờ cất đó cà bưởi bò lốt giờ ngã chặt ba chặt bón mùa tháng miền à tây ta làm nè thầm mẹ
cứ chất chế tự sắc để cắt hai cái lòng tạo về lấy cứ muốn nâng mình lục chạc rưu để dây bởi dân dây để bánh nhát ha lục chạc rưu bởi riêng bằng tay đau dịp hiệu với miền lục chạc rưu mà mình đã miền là chất chế tự sắc cắt lột nâng bằng tay muốn nâng dân cái phung sẽ đạp nâng tình à chất dân đấy cắt tớ cắn dò nâng chìa rõm bằng tay nâu ô xử lý nâng vọt để lục chạc rưu cung nó cứ chất chế tự sắc bùng cắt tại là lột bà đây chẳng biết tớ chạy rõm mình tớ chạy tay ta thòm mê vậy chẳng á hả nâng rút chẳng chất chế tự sắc bằng thái lắm tôi lên lâu mà chắc cầu nâng tua rụp bật thò mình chẳng ấy. Này đó bê là chất kháng nóng nâng em hai có xa lại chạy đam này cái lõng tớ đây bà chìa ôi miên xong để ca chênh máu nâng à nâng tua niềm bật thò mình chẳng ấy. Này chất chết rụp thà rụp bật thò niềm bật thò đây cái lõng tớ hãy chất à nâng chất ba chạy bón đằng chẳng này thì đội viên bị phạt sẵn nè nó mơ lục rù ra tận nè nở bóng nơi nơi mùi tiền nơi bà to ẩn tích nơi xong xong xua bà to ẩn tình xong xong xua tẩn tích thế bây giờ bà to thầm nô mạnh nâng dương rộp chật xài xầm buồn nâng xạ mở xài bay xài bay là xài buồn ใส่บุญนะอ๋อใส่บุญใส่บุญเหมือนในក្នុងอะเฮตกะ18យើងមានកិរិយា២ឌួងហ្នឹងណាឌួងទី2ក៏អាចដឹងមនោទ្វារាវចនៈណាដឹងអរមតិតាហើយកិរិយាហសិតបាទហសិតបាទមកឌួងទី7ពីរឌួងហ្នឹង ហើយតតាដល់1ណាបាទចាហើយជាការមួយចង្វាន់20ឌួងហើយអភិញេ២ចាហើយអភិញេ២ហើយនឹងរូបឈានអរូបឈាន6ឌួងមែនណាឌួងទី2ហើយនឹងឌួងទី2របស់កុសលអកុសលកុសលវិបាកកិរិយាហើយនឹងឌួងទី4វិញ្ញាណនាញ្ញាយតនៈហើយនឹងនេវសញ្ញាយតនៈ chẳng dùng bộ máu đọc bí đọc bờ đọc muối đọc bầy mà phầy bốn đọc bầy bí đọc ram phầy bốn hay nắng của muối trời ơn nâng cân chê lươn vô ạ rụ cân chê lươn đó mình vô ạ rụ của muối máu hay cam mau vậy chả đại chất sai muối bộ áp nhiệm phi máu ban sai bốn nâng hả ok nâng này. Ok ok. Ờ nhóm chắc chắc bốc lên mùi. Cứ tam bọn tất lươn chuyện. Nhóm chắc chắc bốc lên mùi. Đại sao nhóm phịch đo này hả? Cảm mà chú vốn nhóm phịch đo à hệ tất cả cái giá ruộng thị bầy hả? Cho mình nhóm kết ập chánh. Đó thị bánh chạy bình nhiên đọc mà nó thiệt bấy hay do ạ rụp của mùi máu. Do ạ rụp của mùi nó nhận đăng luôn ấy. Hay cảm ai bảo chất xài mùi hay ạp bình nhiên phi máu. Trời ơi. Bạn xài mùi. Đừng ngay. Mình ô thuê hay nắng trời chẳng hay kết chê ta sạc mà đòn chê ta sạc sai sống phở sai sống phở đọ vì đất tệ bấy ở mạng nhà phì ở mạng nhà phì nè ngài trời cho lời khá cho lời khá rộp mà tòa mán chân na rộp luôn ai nhỉ nè ngài ແນ່ນະອັນນັ້ນດັງតែក្នុងវិថីវិថីមេឯងហ្នឹងណាមកកណ្ដាលហើយបន្ទាន់មិនទាន់ជាអរិយបុគ្គលទេណាបឋជនមានតំណែងនៅប្រទេសនេះពីអឺមើប្អូនចាណារាប់មើបរិកម្មឧបចារៈអនុលោមគោត្រពូនេះគោត្រពូញាណនឹងតាំងនៅពីនេះមែនវោទាននេះឯងវោទាននេះដល់ចូលនេះហើយតើតាជាអរិយបុគ្គលហើយបានទៅជាវោទាននេះចាំពីសកតិយតោសកតិយតោ ទៅជាគោទានអ្នកវិញដល់បាទនឹងមានតែស្លូម៉ូសិនម្ដងទៀតណាស្លូម៉ូសិនម្ដងទៀតប៉ុន្តែបើដូចលោកគ្រូរតនៈដូចខ្ញុំដូចលោកគ្រូទឹកអីមិនដែលដឹងទេនឹងពៀននឹងដឹងតែពៀងទឹកដឹង
anh nói dừng à nói dừng hao tôi gặp ba nói phụ chật bàn tay không gặp bớt bật cất đâu khả năng tầm mà khả năng mà lên bàn tít chứ chẳng á bàn tay đầy xa về chuột ở việc đồ cầu tứ khả năng p để cô tập phu đứng về cát láng về cô tập phu về biên tập biên chỉ làm đây bàn tay không khả năng nữa khả năng cô tập phu đứng viêm toàn tròng đâu phớt đôi viêm toàn mà chỉ hiện trên bị đau tai chẳng chẳng làm à lượng trường chiến đấu bàn tay về đâu không năng chẳng á để p chờ tháp thuật chốn biên phiên tập biên này đang gặp bớt bàn dây ở lõm của bạn đây nè à nó sầm đua cái cho mà đua đánh đau nè chẳng hạn tập bớt bia dương bay bay chạy tam khả nạn chặt tao với khả nạn nâng lên toàn tới bây giờ đây của dương ai vô cái lại nâng thả chia bật thổi chôn gặp ba nè chẳng rồi về nè thấy dương sai tháng thổi chôn dương ạt đăng sót bị đôi chia khâu đài chính vì ai miên nở đào khả nạn cô tập phu chẳng á miên ta cô tập phu muối chứ vậy đó môn lại giờ bây giờ đây bọc quần bàm ăn khả nạn chết nó ngay mở còn à cô tập phu hái mẹ hái phật cát lần ngay tự như bữa đây bộc quân phiền mà khả nạn nhưng thật đăng chết đai nữa nhưng thật đăng theo thuật chôn đó tao đập thuật chôn đấy tao sầm rạch cả hòn sầm rạch ấy nó tao chỉ sọt tai nó sọt tai như thế này là không chiên này cô tập phu này chẳng á vì đầm nào tự nâng ngay năng chẳng á bật và cô tập phu hái mẹ chẳng á đồ cầu đây lấy ra một thân chưa này thưa đầm nào tới căn mẹ đó mẹ cái chết đó à thôi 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 mà đa đây cũng chơi nhưng tết đây đằng pin này ná đây đấy nhau mày đang thằng nơi nắng ảnh được pin này nắng ảnh pin này nó được phơi pin cái này lấy xin lỗi mình bạn hai bạn đi club chơi merian mùi thầm xa cái trà nâng miên sạc hạ cam chẳng ngọt hiện tệ tôn cam mạch rụp á cam mạch rụp với miên đôi chìa phùng bốn á cam sót á nâng nâng với miên chạc khô bà sát sao tạo bà sát rồi có chi vứt rụp ở chạy đàm nâng hay miên bà cam mạch rụp để cắt bì tay tạ cam á mà hai có sao chạc để có lo máu để bà cắt máu nâng à nâng dương đôi chú kết thấp thế nè à cam mạch chế rụp để cao tì cam phát chế bón á nó có khơi như nâng tới vì à út hoa là có xo là cam rưu có à có xo là cam đại dương phơ khăn ông bảo vọt ca nè ta vì bà cao cam mạch chế rụp bàn đá rưu có dạng nè rồi ta kết mò tha nê chế cho môn đá cai hạ tự dạ vật thô ê chế đàm nữa à tay tạ cam nó việc lật màu hồ chẳng nó không vượt sang ngày đó về là cam hà của sao tiền sao đây để dương phơi đập thôi chứ đâu nhỉ phải cho bon chết nữa là việc bạc cả bàn giang mình tại con tịch còn đây con chẳng na đây kinh vậy thà chia cam mà tay tạ nó tay tạ còn mấy ba này thà tay tạ bị chuyện một này nè nhà a chia tay tạ chuyện đằng đái đó còn cái cam đấy để cả để nia nia khả để cả tập phần này để dừng vậy nó ngay chung cá ai chả lòm tha to tại cầm nó phơi bị chìm một nó ót thế nó lại thì nó tay cả cầm nó rồi ấy vì mình à phải chụp bàn là cầm phơi hái ao phơi prom kia nóng chua thì muối đôi mẹ bàn thế nó bây dừng rồi cầm phải chụp bàn tầm đó to tại cầm đại cái bông bọc cọt vậy to tại để dừng vậy nó ngay vậy đại dương vậy nắng dương nắng kết há toa ta cam đại cổ bông bạc cát cam cổ bông đại cổ bông bạc cát vì mưa tới việc đôi thàn nơi bờ sân chỉ triệt thiệp năng bị thầy chặt đánh hạ đôi thàn nơi khnông chùa mẹ chẳng rồi nhé mẹ nắng thò chẳng còn thái đại dương vậy tha cam à tây cứ chỉ cam à tây chạ nắng à tây chạ nắng chung cá à vậy đại cần lon từ hao nó cứ là tây chạ ai cho thò được thì chúng dương ai bị chết thà cầm mạch chữ rùa để cao tập vốn hạ để dạy vật thô phê vật rùa hơi nâng chữ vật rùa á nâng cầm mà tay tạ sót đấy mày nè cầm mà tay tạ còn tay men sắm tay thà tay tạ đấy to tạ chiết môn đấy nè để à nâng to chiết môn này chiết môn nè chiết môn còn tay con chân na trong miền nơi tha cam pachabon ní ai phật cam mạch chư rùa
vì lòng khăn nế cho mùi nâng អត់តែតកម្មតែយ៉ាងណាយើងលើកចំណុចនេះវិញវាមិនអាចផលិតទេប៉ុន្តែវាជាមើលអាកម្មនឹងវាជាមានតួនាទីបកើតវាមានតួនាទីឧបត្ថម្ភអញ្ចឹងក្នុងខណៈនេះបច្ចុប្បន្ននឹងវាជាវាដើរតួជាឧបត្ថម្ភអាកម្មនឹងឧបត្ថម្ភកម្មវិញចឹងអាកម្មមកជារោគនឹងវាមាន អាវិបាកផលិតមកហើយអាកម្មបច្ចុប្បន្ននេះវាជួយត្រង់អាកម្មនឹងវានៅវានៅបន្តរហូតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងវាមិនបកើតទេប៉ុន្តែវាឧបត្ថម្ភអញ្ចឹងបើសួរថាវាកម្មចរូបកម្មចរូបកើតរហងាយក្នុងប្រវត្តិការជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងគឺនៅតែអតីតកម្មអ្នកបង្កើតហ្នឹងហើយវាបកើតពីកម្មអតីតទេប៉ុន្តែ អាកម្មបច្ចុប្បន្នអាចិតបច្ចុប្បន្នវាជាឧបត្ថម្ភឲ្យបន្តទៅរហូតទៅហើយជុំកាប់វាក៏អាចបើកផ្លូវឲ្យអាកម្មអតីតវាបង្កើតមកដែរហើយបើនិយាយកម្មអតីតណាទៅអនាគតវាផ្សេងមិនដែរគាត់និយាយពីអាកម្មបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នហ្នឹងដូចរងថ្ងៃហ្នឹងណាក្នុងរងថ្ងៃហ្នឹងវាមានតួនាទីឧបត្ថម្ភហៀនដល់កន្លែងពពួកកម្មចរូបមានលោកដាក់ថា កម្មចរូបដែលកើតពីអតីតកម្មហើយនឹងបច្ចុប្បន្នកម្មអញ្ចឹងបច្ចុប្បន្នកម្មមានន័យថាមហាកុសលអីក្នុងប្រវត្តិកាលដែលយើងធ្វើហ្នឹងណាសំដងដល់វាប្រកាសមិនក្នុងលោកយាយតកតងរឿងកម្មហ្នឹងលោកយាយរឿងពីរទី1ឲ្យកើតពីពីឧបត្ថម្ភអញ្ចឹងឧបត្ថម្ភឧបត្ថម្ភឲ្យវិបាកហ្នឹងតាំងនៅអញ្ចឹងមានន័យថាអតីតកម្មវាឲ្យ វាផលិតអីគេដែលជាជំនន់ដាច់កាយចិត្តដែលជាកម្មបច្ចុប្បន្ននឹងហើយវាឲ្យកើតហើយវាឧបត្ថម្ភដល់ពេលអាកម្មបច្ចុប្បន្ននឹងវាអាចឲ្យកើតដែរប៉ុន្តែវាឲ្យកើតទៅកាលអនាគតអញ្ចឹងទៅខាងមុខទៅប៉ុន្តែក៏វាឧបត្ថម្ភបច្ចុប្បន្ននឹងឲ្យមានកម្លាំងប្រព្រឹត្តទៅដែរអញ្ចឹងវាឲ្យកើតហើយវាឧបត្ថម្ភប៉ុន្តែដូចខ្ញុំធ្លាប់ស្ដាប់លោកគ្រូពំរិយាលោកគ្រូបញ្ញោគាត់ថាដូចប្រៀបដូចជា ម្ដាយឪពុកចឹងណាអញ្ចឹមកូនឬបកើតកូនមកហើយត្រូវបំនុកបំរុងកូនហ្នឹងទៀតមើលថែកូនហ្នឹងឲ្យរស់នៅបានល្អអីចឹងទៅផ្ដល់ប្រពំបត្តិដល់អីឲ្យចឹងណាឃើញទេអាហ្នឹងប្រៀបដូចជាកម្មដែលវាបង្កើតហើយវាឧបត្ថម្ភឲ្យតាំងនៅតទៅចឹងអាហ្នឹងលោកចង់ពន្យល់ចឹងចុះឥឡូវចឹងខ្ញុំសួរវិញឧបមាថាវាកម្មអីដែលវាឧបត្ថម្ភឲ្យយើងពេលដែលយើងខឹងធ្វើមុខកំមើធ្វើមុខអាក្រក់នោះ អត់ទេអានេះគឺជាវាជាកម្មចរូបដែរមែនទេបាទវាជាចិត្តតច្ចរូបទេអាហ្នឹងចិត្តតច្ចរូបគេនេះហើយវិញយ៉ាងឲ្យយើងធ្វើមុខកម្មើមុខកម្មើហ្នឹងឯងខណៈហ្នឹងវាផលិតចិត្តតច្ចរូបបច្ចុប្បន្នក៏ប៉ុន្តែវាបង្កើតកម្មចរូបអនាគតដល់វាបង្កើតតែបើបច្ចុប្បន្នខ្ញុំអត់ច្បាស់ប៉ុន្តែបើតច្ចរូបដែលមុខកញ្ញើមុខអីហ្នឹងកើតពីតោសមូលចិត្តដែលជាសមុដ្ឋានហ្នឹងគឺវាកើតពីចិត្តនិយាយខ្លីហ្នឹងមានចិត្តជាសមុដ្ឋានហៅថាចិត្តតច្ចរូបអញ្ចឹងណាក៏ប៉ុន្តែខណៈហ្នឹងយើងមិនហៅថាកម្មចរូបទេមែនទេខណៈខឹងខណៈសុបាយអីអញ្ចឹងណាហ្នឹងមុខស្រស់ស្រាយអីហ្នឹងចិត្តតច្ចរូប អានឹងវិញនិយាយចំកាត់អូនចំណាអកុសលហើយអកុសលនឹងវាបង្កើតជាវិញ្ញាតរូបអញ្ចឹងដល់ពេលខឹងហើយវាបង្កើតវិញ្ញាតរូបវាបង្កើតនេះបន្តែតួកម្មជាលោកជាតោសៈចវ័ននឹងវានឹងបង្កើតកម្មចរូបដែរប៉ុន្តែកម្មចរូបនឹងវាទៅអបាយភូមិអីនោះអញ្ចឹងវានឹងឲ្យនិយាយណាគាត់តាមប្រជាហ្នឹងហើយទៅជាណាគាត់ ហ្នឹងតែអាមុខក្រហមគណៈហ្នឹងគឺកើតពីតោសៈមូលចិត្តជាតោសៈចវ័នយ៉ាងវិញ្ញាតរូបយ៉ាងនេះឯកថាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងវាហ្នឹងបើយើងនិយាយនេះយើងនិយាយថាវាជាសហជាតកម្មបច្ច័យបាទប៉ុន្តែថាបច្ច័យហ្នឹងវាប្រកើតនៅអាចិត្តនឹងហងវាប្រកើតអារូបនឹងវាប្រកើតឋានៈនេះនឹងបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងវិលមកសំលុយខ្ញុំវិញឥឡូវ
Tầm đua bà ôn chả nào với xong bà chạy thành chả. Ta. Bà ôn chả nào miên sập nông sập hơi nông nhầm khan bơ rụp dù ấy. Bà ấy riêng chọc. Cái bật sập hơi chào dù ấy. Ta lô miên bà chạy tha toa tại cam bì chiên môn ấy đã ôi phở. Mình đã thả tay tạ cảm cảm mạch cho rụp nâng hơi nâng việc bị cảm bạch bọn chẳng là phê cho nó là cảm bị bạch bọn nâng đôi bóng phê lực láng đưa coi chẳng nào bị còn đấy đòi tua chìa bộ thông bạch cảm rồi bà tam nhầm vô chìa sập phía về á à tay tạ nâng ai ta cảm để chuyện nâng để dương thơ màu riêng du hồi nâng có chỗ lại hay cầm để bắt cho bọn nó bàn đây tha cầm để dừng đây tha môn đây tha mà đông đã bị lòi thò đấy nhá chẳng ưu tiên họ tha cổ sò à tây tạ bị môn để dừng thôi hai đứa có chuyện môn mình bảo gặp thế để chuyện môn mùi vậy à nó nhầm cái tao được kia vẽ nó nhầm vậy tròn rồi phải bật dù và làm cầm chuyện đang để thôi dù hai đứa có chuyện môn vía vía ao thò máu đó pe quạt chuôn pe đem pe cầm long pe để vi ao phò nè cầm long pe để vi ao phò nè viêm viêm chặt đại ca là nè sao ta chia cổ sò tiền nhân cổ sò để bạch cho bòn nè vi ốp thầm ao phò đại ca là nè à muốn nè viêm viêm cầm long đôi vi chui chặt tật ao à muốn nè chẳng à vậy đôi thà bảo viêm phần lật ấy viêm phần lật đôi thà là o chẳng nè nhom cần nó đặt nó ốp thầm đại lắm nè, còn đây sầm đua ôn nhà nát thằng mày, mới chơi sầm đua đòn thiệt. Lấy vậy thì cam chết cho, vậy thì cam một bịch chai mượn tới chân. Này ngay vậy cam một bịch chai. Cam bịch chai chết bầy, viên miên sa chia tạ cam một bịch chai, viên miên nia nè này cam một bịch chai hay nâng ấy cái mối tiết mối tết. Anandra kama pachay vì miền bay nắng chẳng nông ạ chi phía bỏ ngay nè ạ chi vật bạch bọn nè tu bay vị ba ở đâu cô vị chi sa hạ chi ta kama pachay ba nè chẳng chất tặng ọ vị chi sa hạ chi ta kama pachay bần tay khoản là ta chất đôi chi chờ vòn đôi chờ khăn rưu cổ xây nắng ạ nắng vị bạc ao sát chiết tâm chánh việt bậc ca, ao chân chiết vị nhạt từ ruột bàn, phần tai thoáng à vị bạc nè, à vị bạc nưng cái hào chật nưng vị chật đại ngọc nưng cứ ở ai bậc ca chia vị nhạt từ ruột ấy bàn nè, việc ca đét, việc ôp thấm, phần tai việc ở chân chiết ca vị ca chân chiết tật mục chân chiết ấy ở khơi tiềm liềm bàn nè, nưng sát chiết tâm một trái nè. Hay đó là nền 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 khả căm về trái nâng đôi cổ sao, ạ cổ sao lấy nâng cái phần lật vị bạc thờ nà cốt nâng nâng cái hai nền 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 khả căm về trái hay đó là mùi tiết nông nền nền khả nón tà rạc căm về trái nâng nón chứng nâng đôi nền nền khả căm về trái đó còn là việc cao nâng phạt cho bọn đôi lúc đôi mẹ cát nữa à Paul nó cát nữa khi nhập bạch bón cứ việc chụp khnien nó như hơn anh đặt cam ở bên trái nữa vì mình đặt phần năng này hay cho về như vậy cái gọi là phát biến năng hay bộ chân vậy tha cam mặt chữ u cam mặt chữ u bảo vệ cam piano cốt áp đi là tay tắt và này tha niên nẹt này cam ở bên trái này vì bậc ca từ anakut nó chẳng anakut nó bậc ca nó đi tháp ban chỉ rùm đi tháp vị ba akana phật đại sanh thi nó nguyên miên cam ma chỉ rùm nền năng mình chẳng nhé chẳng cam ma chỉ rùm nó về chỉ ấy kệ về chỉ paul bỏ cam thì anakut tây ta hay tập về nắng này, bậc ca ban chỉ phê ban chỉ ấy nắng, việc thở ca tăng nơi mình chân. Việc thở ấy cái ôn thông tăng nơi, việc thở ca chậm đại này.
ឧបត្ថម្ភ វិញ ឃើញ ទេ ហ្នឹង ឯង ឧបត្ថម្ភ ទោះ បី ជីវ័ន ក៏ ដោយ ជីវ័ន ដល់ ចិត្ត ក៏ ដោយ ឲ្យ វិបាក ក៏ ចិត្ត អី ក៏ ដោយ អា ចិត្ត ទាំង អស់ ហ្នឹង គឺ ជា ឧបត្ថម្ភក កម្ម ដូច ថា វា ដើរ តួ ជា អ្នក ឧបត្ថម្ភ វិញ ក្នុង គណៈ ជីវិត យើង ហ្នឹង ហើយ ដល់ យើង ស្លាប់ ទៅ អា ហ្នឹង វា បន្ត ទៀត ហ្នឹង ណា អានេះ បើ យើង និយាយ ចេះ ស្រួល ស្ដាប់ ហ្នឹង ព្រោះ ទៅ ថា ដូច យើង យក ក្របផ្កាទៅដាំផ្កាដល់ពេលផ្កាវាដុះមកមិនត្រូវចាក់ទឹកអាតួទឹកហ្នឹងដូចអាឧបត្ថម្ភដូចយើងនិយាយហ្នឹងវាធ្វើឲ្យផ្កាហ្នឹងចេះតែដុះតែនិយាយបច្ច័យមួយទៀតអាហ្នឹងក៏ល្អដែរបើយើងនិយាយពីអាហារបច្ច័យវិញណាអាហ្នឹងគាត់តែច្បាស់ទៀតណាអាហារបច្ច័យអញ្ចឹងបងភៀមួនហ្នឹងបើយកអាហ្នឹងមកវែកញែកមកគឺឃើញកាន់តែច្បាស់ថាអាណាវាឧបត្ថម្ភអាណាវាបកើតទៅមុខទៀតណាហើយឲ្យវាវិលវល់នៅក្នុងវត្តដាក់ហ្នឹងណាក្នុងអាហារបច្ច័យហ្នឹងហ่าតែច្បាស់ទៀតក្នុងអញ្ចឹងដូចថាម្ដាយហ្នឹងមានគល់នៅក្នុងផ្ទៃហើយប៉ុន្តែអាឧបធវកកម្មន័យថាការញ៉ាំអាហាររបស់គាត់ហ្នឹងឲ្យគល់ហ្នឹងលូតលាស់អញ្ចឹងអាហ្នឹងថាធម្មកកម្មអញ្ចឹងហីអាហ្នឹងអាហារហ្នឹងមួយហើយមានចិត្តទៀតមានចិត្តមាន3ទៀតនោះមនោសញ្ចេតនាកម្មលង្ការាហាហ្នឹងវាជួយអាកម្មលង្ការាហាមនោសញ្ចេតនាហាហើយដល់ហើយវាមាន3វាមានអីគេមក2ទៀតមនោសញ្ចេតនាភាសាហាហើយនឹងមួយហ្នឹងហើយចេតនាហើយនឹងចិត្តហ្នឹងមាន4បងអាហារមាន4នឹងអាហារ4 3វាជាវិញ្ញាណអាហារ1ជារូបវិញ្ញាណអាហារហ្នឹងដល់យើងគិតអាហ្នឹងទៅវាធ្វើឲ្យជីវិតយើងនៅក្នុងវត្តដាក់បន្តរហូតពលអត្តនារួចឥឡូវត្រឡប់ទៅសំណួរបងអូនយ៉ាងណាវិញអញ្ចឹងបានន័យថាអញ្ចឹងសរុបមកបានន័យថានៅក្នុងបច្ច័យ3ហ្នឹងមានតែនានាខណិកៈបច្ច័យទេដែលអាចជាបច្ច័យដល់កម្មជ្រូបកម្មជ្រូបយ៉ាអានន្តរៈបច្ច័យมันអាចអានន្តរៈវាចូលតែมันអាចទេវាបានតែឧបត្ថម្ភទេហើយសហជាតិក៏បានតែឧបត្ថម្ភដែរមែនទេហ្នឹងយ៉ាប៉ុន្តែនានាខណិកៈតោះតាជាតិមុនມັນហៅនានាខណិកៈបងវិញចាំមើលវាចាកម្មឧទាហរណ៍ថាយើងធ្វើពីក្មេងអីហ៎ហៅនានាខណិកៈបានអត់អត់និយាយចាំគឺផុតពីជាតិយើងធ្វើបច្ចុប្បន្ននេះនានាកម្មបច្ច័យនេះយើងធ្វើបច្ចុប្បន្នហើយបកកើតទៅវិបាកទៅគេថានានាខណិកៈកម្មបច្ច័យហ្នឹងតោះតែជាតិមុនបានយើងហៅនានាខណិកៈឬក៏អីព្រោះអីមកតាមខ្ញុំស្ដាប់ជាតិមុនអត់អីវូចត្រូវគិតថាកុសលហើយរលកុសលហើយនិងអកុសលមកគិតជាកាលគឺបច្ចុប្បន្នរហូតហ្នឹងហើយអតីតអត់យោទេអត់យោទេអញ្ចឹងអនាគតក៏អត់ដែរឲ្យតែគេនិយាយថាតួកុសលឬក៏អកុសលគឺបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឃើញទេអញ្ចឹងក៏ច្បាស់ហើយមិនបាច់គិតពីស្អីទៀតទេបើប៉ិតរឿងកម្មហ្នឹងយើងគិតច្រើនតែច្រឡំដោយសារថាធម្មជាតិនេះវាអត់មានហេតុមួយមានផលមួយតែម្ដងអញ្ចឹងវាមានហេតុច្រើនមានផលច្រើនត្រង់តែថាដល់ច្រើនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសំដែងហេតុដែលជាដែលជាធំដែលជាធំឬក៏ផលដែលជាធំឲ្យយើងយល់តែប៉ុណ្្នឹងទេហើយចំណែកអាហារ4យ៉ាងនោះវាត្រូវចឹងដែរដូចជាកកលង្ការហាវានាំឲ្យកើតរូបដល់មនោសញ្ចេតនាហានាំឲ្យកើតវិញ្ញាណចឹងតែថាសាហាឲ្យកើតវេទនាហើយដល់ទៅពេលវិញ្ញាណឲ្យកើតនាមរូបចឹងតែគឺវាមានហេតុច្រើននិងផលច្រើនដល់ចឹងហើយយើងនិយាយអំពីកម្មវិបាកកម្មដែលជាអតីតផងជាមួយនឹងកម្មបច្ចុប្បន្នផងយើងថាវាឲ្យផលសុទ្ធតែមកអត់ទេតែវាអាចថាជួយឧបត្ថម្ភដល់គ្នានឹងគ្នាអញ្ចឹងព្រោះដូចជាក្រៅគោមួយវាមានទាំងសទាំងស្មៅអីចឹងទៅអ្នកដែលស្គាល់គោច្បាស់
lúc ai chưa được cô bạn lúc chia diêm đưa cho ngồi cô so chính lúc chia diêm kiên so đó là cái đó có việc bao ở chỗ chẳng thể việc bao ở trên mà chẳng thể bị ai ốp thơm bị ai ở cô so miền cầm láng ai trên chẳng có phần tá có mình và cọt hà ai ở cô so nâng trên mà bạn đây bà xin chịu cô mau đứa miền cầm láng hàng chiều chẳng thấy bàn ba chịu bón tôi dương tôi là o chẳng nè phải nói có phần tá ta có so bị bác tao biết miền cầm láng bị hơi thoa lại rồi sẽ hái và dương kịch hà à cam ba chợ bón đấy vì mình ao thò rồi còn việc ao thò đời tốt đời trăng tàn đón cả tiền thì còn đã ăn ốp bạch thầm rồi thà hẹt trắng ao thò trắng còn thà hẹt na đại việc thùng trường kia thế đại dương lọp đập plasma sang bổ sung đại lượng bị chia thế nội thà và cả sang kha tàn đón từ à phi sang kha trường mong từ mình nâng ôn ní chân vậy tha cam cam mạch chư rú chân ấy nâng chân cam mạch chư rú về thở đầu chiết vì dương ở đầu chiết mình cam mạch chư rú mình bậc cao đó vậy tua bậc cao đó còn tái bóng phi ở cam mạch chư rú oi pho rồi ngày đó bên cam mạch chư rú anh lúc khẩn nạn phải để sẵn thị nhưng rồi bài chạy cho bạn phải dậy có à, nhà tờ rù. Ê, ta mà chờ rù, đôi chạc khổ có sao đây nếu. Ta đã lột. Ê kết, chạc khổ có sao. Ta mà chờ rù, cứ dương, tầm đau tờ lơ mà tua luôn dương đi. Tờ để tế. Khổ có sao, mít tờ vui, mà xong tờ vui và chạm tờ tiền. Chạc khổ có sao, chờ rù, đấy, khai bị cam sọt nào ngay. Chạc khổ có sao, chạc khổ có sao tờ rù. Nâng ấy chạy khẩu phát sản tử rụng. Nâng, rụng nâng về mình là dụ với tầm mà anh ta. Rụng nâng chẳng bằng tăng nơi ba nâng về thở miền là ha. Miền là ha về nâng. Cứ về miền miền này kia mà nâng. Nâng ấy bạn bà ôn sẵn đua bà ôn chẳng là thả. Cầm mà chờ rụng phùm bốn nâng á. Nâng ấy. Chẳng về viên ở lốt tới viên. Có khát bàm tế. Cầm bà chờ bọ rồi. Cầm bà chở bón át phần lật bàn đài xâm đùa cái này á. Vì át phần lật đi, vì ốc bà thơm. Vậy là bác mong cái ốc bà thơm á. Dạ mơ nhóm mở dây, nhóm an là cái cam mẹ xâm một than, lấy nó luôn dây bì xâm một than. Cam mẹ xâm một than á. Nhóm cam mẹ xâm một than, nâng cam mạch chở rút khóc nê rư có đôi cái này. Khóc nê mày này. ខុសគ្នាខុសគ្នាអូខ្ញុំមើលឡាមើលនេះអត់នេះអត់ច្បាស់ហ្នឹងចាំមើលខ្ញុំអានណាកម្មិសមុទ្ធានកម្មបានដល់ចេតនាក្នុងចិត្តនឹងឯងរមែងជាបច្ច័យឲ្យរូបកើតឡើងក្នុងរាងកាយរបស់សត្វទាំងឡាយគ្រប់ខណៈរបស់ចិត្តតាំងអំពីបដិសន្ធិនេះគឺតាំងអំពីឧបាទកណៈភិតិកណៈនិងភិង្គកណៈរបស់បដិសន្ធិចិត្តជាដើមតទៅគឺគ្រប់អនុខណៈចិត្តតែម្ដងចឹងណានឹងមានអាយុស្មើនឹង17ខណៈចិត្តធំក៏រលត់រួចបន្តកើតបន្តរហូតដល់ជីវិតចឹងទៅអាហ្នឹងបងអូនយ៉ាងណាដូចគេនិយាយច្បាស់ហើយតាគេបញ្ជាក់ថាកម្មញ៉ែអឺគេអត់និយាយពីឧបតភពទេគេនិយាយពីកម្មភពហ្មងបងយ៉ាងណាឯងអានណាហើយកម្មភពដែលបានធ្វើពីអតីតភពហើយនឹងបច្ចុប្បន្នភពចាំបានន័យថាជាតិហ្នឹងក៏បានដែរប៉ុន្តែដោយបង្ខេបបញ្ជាក់អញ្ចឹងបងនិយាយពីបច្ច័យវិញมันអាចជាអំណន្តរបច្ច័យมันអាចជាខណៈអឹមដូចថាមុនមកខណៈបានទេឬក៏សហជាតបច្ច័យបានទេណាតើតែមានអ្នកខតិកៈអីចឹងឲ្យរៀងឆ្ងាយតែអញ្ចឹងណាណាហ្នឹងក្នុងហ្នឹងគេនិយាយតែព្រោះអីគេអត់និយាយពីឧបតភពទេគេនិយាយតែកម្មភពទេបានន័យថាគេនិយាយពីកម្មសតហើយកម្មហ្នឹងធ្វើពីអតីតឬក៏កម្មធ្វើពីបច្ចុប្បន្នភពឃើញទេបច្ចុប្បន្នជាតិនឹងក៏វាអាចបង្កើតកម្មជ្ជរូបបានដែរអញ្ចឹងណាកម្មអនន្តរបច្ច័យវាអត់បានទេវាកម្លាំងវាអត់តាន់ណា
ព្រោះអីអនន្តរបច្ច័យមានតម្រាក់ឲ្យផលទេតែញ៉េញ៉េឥឡូវបងប្អូនអាចលើកឧទាហរណ៍មើលបច្ចុប្បន្នកម្មឬក៏បច្ចុប្បន្នភពដែលសត្វធ្វើហើយហើយវាអាចបង្កើតកម្មជ្រូបបច្ចុប្បន្នណាមិនទៅណាមើលឃើញផលរបស់កម្មយើងកម្មឥឡូវឧទាហរណ៍បង្កើតអូនចំណាម្ដងទៀតណាកម្មបច្ចុប្បន្នបង្កើតកម្មជ្រូបបច្ចុប្បន្នបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហើយវាអត់បាននិយាយវាអត់បានទេណាវាបានដែរទៀតមើលខ្ញុំអានមិញនឹងអានម្ដងទៀតមើលគេមានថាបានវាគេថាអាចិតនឹងវាអាចបង្កើតកម្មមជ្ឈរូបបានឬក៏គេបង្កើតគេថាបង្កើតកម្មបច្ចុប្បន្នកម្មមជ្ឈរូបបច្ចុប្បន្នបានមើលច្បាស់មើលគេដាក់ថាអាចបង្កើតកម្មមជ្ឈរូបបានឬក៏គេដាក់ថាទាំងអតីតនឹងហើយនឹងបច្ចុប្បន្ននឹងបង្កើតកម្មមជ្ឈរូបបច្ចុប្បន្ននឹងអូខេដាក់តែអញ្ចឹងអានឹងយើងគិតមើលហ្នឹងហ្នឹងព្រោះយើងរៀនទៅវាដឹងតែអត់ទេវាអត់វានៅតែអត់អត់ដែរត្រឹមត្រូវព្រោះយើងគិតមើលអាគណៈអាគណៈអាកម្មជ្ឈរូបកើតអាគណៈបដិសន្ធិយើងយកគណៈបដិសន្ធិយើងមកគិតមកអាហ្នឹងມັນវាច្បាស់ហើយគណៈបដិសន្ធិហ្នឹងកម្មជ្ឈរូបនោះវាកើតជាមួយហ្នឹងអាហ្នឹងវាជាផលរបស់អតីតកម្មសត្វហ្នឹងហើយត្រូវហើយយើងតែចាស់អសត្វតែយើងអង្គយាយចាស់អសត្វជាតិយើងហ្នឹងមានភ្នែកមានអីហ្នឹងឃើញទេប៉ុន្តែអាចិតក្រោយនេះបានវាបន្តឧបត្ថម្ភទោះបីអាហារក៏ដោយឃើញទេអាហារយើងវាមានតួនាទី2ដែរឃើញទេវាតួនាទីបង្កើតមួយវាតួនាទីឧបត្ថម្ភមួយទៀតឃើញទេបង្កើតត្រង់ណាវាបង្កើតអាហារនេះនោះអាហាររជ្ជរូបណាហើយដល់ពេលហើយនឹងអាស្អីគេមួយទៀតអាឧបត្ថម្ភហ្នឹងគឺវាឧបត្ថម្ភអាផ្សេងទៀតនោះព្រោះអីអាហារហ្នឹងវាមាននៅក្នុងអាកលាបៈផ្សេងនោះអញ្ចឹងក្នុងអាកលាបៈផ្សេងហ្នឹងវាឧបត្ថម្ភបានទៅទៀតបងភីអញ្ចឹងចេះបើចាំបើគេសួរថាបើចុះអ្នកហ្នឹងកើតមកអត់ស្អាតទេតែឥឡូវគាត់កែសម្ផស្អាតស្អាតនឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងគាត់ថាអាកម្មបច្ចុប្បន្នទៅវាបង្កើតអាកម្មវាជួយបង្កើតអាកម្មបច្ចរុបអតីតកម្មបានដែរទេណូច្រឡំបាត់ហើយច្រឡំកម្មបច្ចរុបណាអាលក្ខណៈអាយើងកើតរៀងរូវអាមុខមាត់អីហ្នឹងវាជាកម្មបច្ចរុបគេចូលវាក៏ជាបញ្ញត្តិរូបគិតទៅស្រួលអញ្ញមសើចអីនឹងវាជាបញ្ញត្តិរូបគេក៏វាជាកម្មជ្ជរូបកម្មជ្ជរូបមានប៉ុន្មានលើកម្មជ្ជរូបឃើញទេគ្រប់យើងមើលអត់ឃើញប៉ុណ្ណឹងកម្មជ្ជរូបដូចភ្នែកអីហ្នឹងមិនតួភ្នែកហ្នឹងណានៅក្នុងនេះនោះហ្នឹងអញ្ចឹងបានចេះច្រឡំហ្នឹងហើយតួអីគេកម្មជ្ជរូបមានប៉ុន្មានបងឯងបងអូនចាណារាប់មើលបសាទរូប5និងទេវរូប2ជីវិតរូប1ហតយៈអត់ឃើញណាចេះមានហើយ9ណាហើយមើលឃើញមែននេះ9ណាដែរច្រឡំនឹងទៅច្រើនទៀតច្រើនយើងយកបញ្ញត្តិមកគិតជាមួយនឹងបរិកម្មនឹងបញ្ញត្តិហ្នឹងហើយយកយើងយកអីមកគិតចូលគ្នាទៅបានបើបសាទវិញគឺយកមិនយកមង្សៈចក្ខុទេគឺយើងយកសភាពផ្លារបស់មហាទ្រូបុមហាពុទ្ធរូប4អស់ណាដែលអាចចាំងឆ្លោះជាមួយរូបណាបងយ៉ាងណាឥឡូវជាកិច្ចបញ្ចប់អានយឺតយឺតឲ្យវាមិនយើងស្ដាប់ហើយជាបញ្ចប់កម្មវិធីហ្នឹងហើយហ្នឹងអានគាត់ទេព្រោះឥឡូវហ្នឹងលោកនិយាយពីកម្មវិធីហ្នឹងពេលរៀនហើយតារៀនហ្នឹងហើយពេលខាននេះយូរទៅផ្លេចហើយពេលកូនសិស្សសួរមកបិបើបិបើសូសូកូនសិស្សគេតើមើលគេចេះជាងទីណាចេះជាងគ្រូទៀតសិស្សខ្លះហ្នឹងនេះកម្មបានដល់ចេតនាអក្នុងចិត្ត25ប្រភេទអញ្ចឹងណានិយាយពីកម្មសមុដ្ឋានណានិយាយពីសមុដ្ឋានអញ្ចឹងគឺចេតនាដែលកើតនៅក្នុងអកុសលចិត្ត12មហាកុសល8រូបាវិចរៈកុសល5ដែលធ្វើស្រេចហើយឃើញទេក្នុងអតីតភពឬក្នុងបច្ចុប្បន្នភពនេះឃើញទេប្រមេយជាបច្ច័យឲ្យរូបកើតឡើងក្នុងរាងកាយរបស់សត្វទាំងឡាយគ្រប់ខណៈ
របស់ចិត្តតាំងអំពីបដិសន្ធិមកនេះច្បាស់ហ្នឹងបាទណាបងណាហ្នឹងហ្នឹងឯងច្បាស់គណៈរបស់ចិត្តប្រហែលដួងហ្នឹងចិត្តប្រហែលដួង25ហ្នឹងអាចិត្តប្រហែលដួងហ្នឹងក៏ប្រកាសកម្មចរុបបានអត់ហើយហ្នឹងហើយទាំងអញ្ចឹងតួកម្ម25ហ្នឹងគឺវាអាចបង្កើតវាអាចកើតពីអតីតកម្មក៏បានហើយអាកម្មក្នុងប្រវត្តិកាលបច្ចុប្បន្នកាលវាអាចបង្កើតកម្មច្ចរូបឬក៏ជាសម្បត្តិឋាននៃកម្មច្ចរូបនឹងបានអញ្ចឹងបងតែជាសភាវៈมันអាចមិនអាចទៀកពេកទេណាបងញ៉ាណាជាសភាវៈมันអាចជាអនន្តរៈទេណាបន្តទៀតមានគួរឋាននឹងឧទាហរណ៍ដូចអ្នកខ្លះត្រូវប្រហែលខែទៀតត្រូវចុតិអីចឹងបានដាក់ធោអីពីអាយុដល់120អីចឹងអានឹងមានន័យថាកម្មបច្ចុប្បន្នវាជួយឧបត្ថម្ភអីដែរហីក៏មិនចឹងចំណាអានបន្តទៀតពួកអីខ្ញុំមើលដែរឃើញថាវាមានវាកើតមកជាមួយគ្នាដែរអានបន្តទៀតសិនណាបាទអានបន្តទៀតទេបងហ៎ចាចានឹងអញ្ចឹងអានបន្តមកគឺអតីតភពនិងបច្ចុប្បន្នភពរមែងជាបច្ច័យឲ្យរូបកើតឡើងក្នុងរាងកាយរបស់សត្វទាំងឡាយគ្រប់ខណៈរបស់ចិត្តតាំងអំពីបដិសន្ធិគឺតាំងអំពីឧបាទខណៈតិតិខណៈថិតិខណៈនិងភង្គខណៈរបស់បដិសន្ធិចិត្តជាដើមតទៅគឺកើតគ្រប់អនុខណៈចិត្តតែម្ដងនឹងមានអាយុស្មើនឹង17ខណៈចិត្តធំរួចក៏រលត់រួចហើយកើតបន្តរហូតអស់ជីវិតនេះបានន័យថាវាឲ្យវាជាបច្ច័យកើតក្នុងបច្ចុប្បន្នដែរតាអញ្ចឹងពួកវាកម្មជ្រូកនោះវាកើតរលត់ជាមួយចិត្តណាអាហ្នឹងវាដល់លើទៅដូចអាមួយវិបាកអាមួយកម្មថ្មីទៅអាមួយតួកម្មអាមួយវិបាករបស់កម្មចែកដាច់ណាអាមួយវិបាកកម្មវិបាករបស់កម្មចរុបចាស់ដែលវាបដិសន្ធិមកនេះហើយអាកម្មចរុបថ្មីនេះគឺវាកើតពីចិត្តជាសម្បត្តិឋានដែលញ៉ាំងរូបនេះឲ្យចេះខឹងចេះសោកចេះអីហ្នឹងជាបច្ចុប្បន្នកម្មនេះទៅវាញ៉ាំងវិបាកទៅអនាគតដែរអត់ទេអញ្ចឹងអត់ទេយើងចង់វែកញែកកន្លែងនេះចេះពីព្រួយក្នុងនោះលោកកសេថាកម្មចរុបទាំងអស់នោះវាកើតហើយវារលត់ជាមួយចិត្តតែពេលដែលវាទៅកើតហ្នឹងណាហើយបន្តមកទៀតវាក៏មានកម្មចរុបថ្មីកើតឡើងទៀតហើយវាក៏រលត់ទៅព្រមជាមួយចិត្តដែរអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងជាកម្មចរុបថ្មីដែលជាកម្មចរុបថ្មីឬក៏ជាកម្មចរុបតពីមុនមកពីពុម្ពមកភីគាត់និយាយថាវាមានឧបត្ថម្ភកម្មយេក៏ប៉ុន្តែក្នុងនេះលោកអត់មាននិយាយឧបត្ថម្ភកម្មផងនឹងលោកថាជាកម្មចរុបថ្មីអញ្ចឹងយើងកំចេះវិញនឹងថាតើវាជាឧបត្ថម្ភឬមួយក៏ជាកម្មចរុបថ្មីដែលតអំពីចិត្តមុនវាឲ្យវិបាកមកកម្មវាឲ្យវិបាកមកថ្មីទៀតឥឡូវខ្ញុំគិតឡើងនេះមួយខ្ញុំលើកឡើងនេះមួយឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាអាតួកម្មក្នុងបច្ចុប្បន្នឥឡូវហ្នឹងវាបង្កើតកម្មចរុបបានណាអញ្ចឹងមិនអ្នកខ្លះមុខវាឈឺច្រើនធ្វើបុណ្យច្រើនវាមិនលែងឈឺលែងអីខ្លាចជាប្រុសស្អាតខ្លាចជាទេវតាអស់ហើយពីព្រោះអាចដែរណាបងវាអត់ទេតាមមិនអញ្ចឹងឯងដូចបានឯងព្រះអង្គគ្រូបើសំដែងច្បាស់តែកម្មចរុបឆ្កែគឺឆ្កែអត់មានដូរបានទេចឹងតែហេតុណាមកយើងនៅកន្លែងនេះលោកដាក់ថាជាកម្មចរុបថ្មីវាឧបត្ថម្ភហ្នឹងឯងអាចជាវាអាចជាឧបត្ថម្ភវាអាចជាកម្មចរុបថ្មីដែលតពីអំណាចចិត្តមុនវាជាបច្ច័យឲ្យកម្មចរុបថ្មីកើតឡើងកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងតើនឹងច្បាស់ថាវាយ៉ាងម៉េចវាជាឧបត្ថម្ភឬមួយក៏ជាកម្មចរុបថ្មីបើខ្ញុំគិតអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបើធម្មតាអាចិត្ត25ដូនឹងលោកលើកថាវានឹងបង្កើតកម្មចរុបអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងគិតមើលថាបើសិនជាគណៈពេលដែលមិនទាន់មានបដិសន្ធិតើកម្មណានាំឲ្យកើតកម្មចរុបហ្នឹងអញ្ចឹងតើកម្មណាដែលនាំឲ្យមានកម្មចរុបពេលបដិសន្ធិយើងដឹងថាតើកម្មណាមិនជាកម្មដូចពីអតីតហើយអតីតភពហ្នឹងឯងអតីតភពអញ្ចឹងបើវាមានមកហើយវាគឺសំដៅដល់អតីតកម្មហ្នឹងឯងហ្នឹងអតីតកម្មហ្នឹងឯងប៉ុន្តែយើងកុំភ្លេចថាកើតវាមានគណៈបដិសន្ធិហើយនឹងវាមានអសន្តតិទៀតណា
vậy ơi còn vậy mà cái này chẳng không nâng ngày dương dương còn vô tại phải để sản thị nó xong được tệ hay âm miên à nâng âm miên rụp chặt cái nó rụp đậm bơ cái nát à lột phừng cả thay nhé cả thay nâng có về chia pha là bơ à tây đặc cam là tại còn nó về cả tập to pi à cam mà chỉ rụp chặt đây là lột tại nâng chẳng nâng ngày đôi chân nông sản phẩm mình kể đã nâng về à chia bàn tay à cào nó chồng về đấy nó à cái ấy cái trong và chọc à muốn nó cũng phiền phiền cũng phiền mình sorry phiền mình thả nó bị chịu overtime mấy nó cũng phiền thằng nã khỏi tao việc ca hai nó là chết mà nó bị chịu overtime là hồ tờ giấy làm việc bỏ bỏ chết mà phơi thèm nó không phải chịu bán nó overtime không bị thừa rồi ca từ anh ta cốt phong cam mà chỉ đúng là anh ta cốt phong anh đó hay vẫn vẫn là trong vọt đạn này những cái chả này cái lời những ai cần chạy mũi tiền đấy chắc ba sân chỉ ưu thọ ha tu cam năng về cao trong ba chấm bón thì ở cao rung lên cho tiền anh ta cốt miền ấy tới chỉ phải chạy cao từ tiền anh ta cốt tiền bởi vì ở cao ba chấm bón được ở hải năng đôi dương rồi lôi ban ba chấm bón nước dương chạy ở hải năng hay đập ngay khỏi anh lang mà đi chạy nhưng mình về thống bật vọt đạn chứ à bịa tha ca rồi lột mũi nằng chật nó bà đây thắm ấy mình trong sơ ca rồi lột mũi nằng chật cái còn đau do cam mà chửi đấy kẹp thiệp trong sơ đó là cái cam mà chửi cả rồi lột mũi chật anh nông chật ta chửi đấy còn mẹ nè đấy chật ta chửi cái còn kẹp thiệp vâng đó nát nằng đấy mẹ cái còn kẹp thiệp đấy mẹ nick bữa tam nhâm kết viên mao từng pi viên miên overtime phong pi viên chỉ cam mà chửi thắm ấy phong vì bố dân cả mọi dân miền thầm nó là tu nhưng bề bề hay dân tới vì ông thầm à là miền hào nó nghe cả nó cao hơi nó ngả rụp nó cao hơi nó nghe miền rụp miền rụp đã cả tới thầm tới thầm tới thế mang sạch cả khâu à thầm tới thầm tới á khâu nào về thầm về thầm tới thầm tới chúng ta mà chỉ rụp về thầm đây à rụp thông mới về thông pro ha pro ac nhé chẳng hạn rụp nó đã về thông láng vì pro rụp mũi nó mà đã rụp một phay bảy vì miền à ha ra chỉ rụp mũi để nom ở rụp miền cài nó vì miền cài lụt loa còn tại tua cam mà chỉ rụp đôi chặt khổ và xa từ rụp mất bởi vì chỉ không mà rụp cứ từ không mà rụp mà chỉ vẫn là ai về thông ấy này này rụp cái bây giờ tông phong bây giờ ha phong vì chặt phong vì cam phong lại bột này tới phần bong thề như này này ខ្ញុំខ្ញុំសួរមួយមើលដូចនៅក្នុងរឿងប្របាទកុកសេរីចាការដែលដបងដបងឡើយលោកមិនអាក្រក់មែនទេខ្មៅកញ្ញេះញេះហើយដល់ពេលអាចុងបញ្ចប់រឿងហ្នឹងសត្វខ្លាទៅជាប្រុសស្អាតនេះខ្ញុំអត់យល់ឡើយហ្នឹងកម្មជារូបដែរឬមិនបានខ្លាទៅជាប្រុសស្អាតហ្នឹងបើខ្ញុំខ្ញុំថាមានទាំងពីរមានទាំងឧបត្ថម្ភផងមានកម្មជារូបថ្មីផងហ្នឹងគេគេបានស្អីគេអភិញ្ញានោះតាហើយអភិញ្ញាទៅគេប្រែកលាទៅប៉ុន្តែប៉ុន្តែខ្ញុំភ្លេចថាអារូបដែលយើងមើលឃើញហ្នឹងមិនជាអាកម្មជារូបហ្នឹងណាអារូបអាកម្មជារូបហ្នឹងយើងមើលមានឃើញវានៅខាងក្នុងហ្នឹងនិយាយអច្ឆតៈហ្នឹងវាឲ្យអា appearance ហ្នឹងវាចូលតាក់ទងនឹងអាចិត្តផ្សេងផ្សេងទៅឧបធម្មតាក់ទងចិត្តជារូបវិញតើតងអានឹងចូលឡាសហជាតកម្មបច្ច័យនេះវិញឲ្យយើងអញ្ញឹមឲ្យយើងឲ្យស្រស់ស្រាយទឹកសុខភាពល្អយមិនមកពីនេះអាហារទាំងអស់ណាផ្លូវចិត្តហ្នឹងក៏ធ្វើឲ្យយើងមានសុខភាពល្អដែរមិនអញ្ចឹងបាទបាទអញ្ចឹងយើងប៉ុន្តែយើងគាត់គិតថាកម្មជារូបហ្នឹងយើងមិនសំដៅយកអាលក្ខណៈមើលឃើញ appearance ហ្នឹងឯងយើងមើលមានឃើញណានោះមានអ្នកលើកដៃចាន់ផលាស្មៃស្មែលនៅខាងអូស្ត្រាលីមកប៉ុន្មានហ្នឹងបងចេះមក9កន្លះហើយដល់ពេលបិទឡាយហើយខ្ញុំអត់ហ៊ានចេញទេចោលខ្ញុំចោលបងចោលបងសម្រាប់ពេលបិទអីចាក់ចាស់គ្រូធំរត់បាត់ហើយខ្ញុំកូនតែមកចូលចាំមកកណ្ដោនេះហ៊ានចេញទេអូខេអត់មានអីសួរអញ្ចឹងបងស្មែលណោះអត់ទេខ្ញុំតាខ្ញុំអត់ដឹងកុំព្យូទ័រមួយខ្ញុំអត់ដឹងដូរឈ្មោះដឹងឈ្មោះនេះអីចាអូខេអញ្ចឹងយើងទៅនឹងបានអញ្ចឹងខ្ញុំមកការផ្សាយគុំលៀនចាក់គ្រូជំរាបសួរគុំលៀនគ្រូខ្ញុំតែមកស្គាល់ការផ្សាយគុំលៀនចាក់គ្រូហើយយើងយក